Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi n ddemma ara yebdun akkagi ɣef 8:30. S lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, zdat-wen, i wid yebɣan ad d-rnun ɣur-neɣ di Kabylie News Télévision, bac ad d-nawi, bla ccek, ɣef lferḥ n la qualification ass-akini n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i irebḥen di Biskra yiwet n temlilit, rebḥen-tt mebla lehdur. Sin yiswiyen ɣer ulac, iswi amezwaru yewwi-t-id Ṭubal, wis sin yewwi-t-id Ḥemrun sur penalty. Donc, attan la JSK en demi-finale. Déjà, ça avance, waqila qrib la finale, umbeɛd qrib la coupe. Icebba-yi-d Rebbi, akka ttwaliɣ, waqila tewwi-d abrid deg wayakini. En attendant, ladɣa la coupe de la CAF, akked le podium, le championnat ad yeɛreq cwiya, mais le podium, le titre de champion ad yeɛreq, balak nezmer ad d-nini pour le moment, ma yeḥbes le championnat, hein, ben, donc, le podium, en attendant mieux. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-nawi, ma tebɣam ad d-tawim awal, twalam match, ma tebɣam ad d-tefkem l'analyse-nwen, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. I tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan, d timlilit iɛeddan akken iwata. Uqbel ad nkemmel deg lehdur-nneɣ ɣef lmatch akini, balak ad d-awiɣ les résultats nniḍen. Llant-d snat temliliyin nniḍen diɣenni ass-akini. Yiwet d tin n Magra i qualifiyen, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura, di Magra i urarent. Bla ccek ad d-itbeɛ lehdur aṭas timlilit akini, imi d-ḍran kra n les incidents dinna, ad ilint ckayat d wayen nniḍen. Akken diɣenni i d-tella temlilit n Lmuludya n Lezzayer i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique de Médéa. Donc, l'USMA tɛedda en demi-finale. Ma d Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan, akka teẓram, tettwaxellef temlilit akini alamma d azekka ara d-tili ɣef 5 n tmeddit, wa yernu diɣenni alamma d azekka ara nẓer anwi d wara turar terbaɛt la JSK di les demi-finales. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ɣef le tableau général. Donc, NC Magra 2, JS Saoura 1, NC Magra qualifié, l'USMA 1, Olympique Médéa 0, l'USMA qualifié, US Biskra ulac, JS Kabylie 2, JSK qualifié. MC Oran akked Wydad n Tlemsan, il faut attendre azekka ad d-ibin. D Kader i ɣ-id-issawlen. Azul a Kader, lɛeslama-k. Ikupi, ikupi, issawel-d, ikupi Kader. Maɛlic, imahat ad d-iɛiwed, asawaḍ ɣur-k a Kader, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, aql-aɣ srid. Donc, d acu ara d-nini, timlilit akini tamezwarut, ma tebɣam ad d-nesmekti kan wi d-yekkan akkit, donc, yekka-d Benbut, Kerrum, neɣ ma tebɣam ad d-nwali, xaṭer yekka-d le 11 entrants akken qqaren, Benbut, akken t-id-tefka la JSK, donc ara wen-t-id-awiɣ. Ẓriɣ a wi-d-issawalen, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Ben Buṭ, Kerrum, Ben Crifa, Tizi Buɛli, Ayt Ɛebdeslam, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Ben Cɛira, Buleḥya, Ṭubal akked Ben Sayeḥ. D wikini i d 11 i d-ikecmen, umbeɛd, bien sûr, llan-d les remplaçants, ad d-nini kan, timlilit tella-d s ṛebɛa n ssaɛa à peu près en retard, ɛla ǧal, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ɣef les réserves i xedment trebbuyaɛ, am la JSK, am Biskra, d'après akken nesla. Donc, kul yiwet texdem les réserves ɣef umyurar, d ayen yessawḍen, umbeɛd yella-d wayakini. Donc, umbeɛd, iswi amezwaru yewwi-t-id Ṭubal, akken teẓram, sur une action akkenni, dégagement, tewweḍ-d ar uḍar-is, ur tt-yerrat ara. D acu kan, Ṭubal, imi ad yexdem yiwet lɣelṭa, imi yekkes atriku-ines, ayenni, akken teẓram, tinna tettawi-d un avertissement. Donc, c'est gratuit, acuɣef i yexdem akkenni, ur neẓri ara acuɣef i d-yella wayakini. Walaɣ Nurdin Seddiqi iceyyeɛ-iyi-d un message en privé, tanemmirt-ik, yenna-d, s'il vous plaît, le jingle de cette émission est strident, est-ce que vous pouvez en mettre un autre plus doux ? Ad nsiyi, d waki kan i d-ufiɣ, bon, qqareɣ-as, ad nsiyi, ad nsiyi. Bon, je vous promets, ad nsiyi, ad d-awiɣ wayeḍ, nekk nwiɣ-t d lɛali-t, hein. C'est pour ça, bon, ad n-tcetkiḍ d keččini, il y a pas de problème, Mass Seddiqi. La prochaine fois, ad nexẓer amek ara d-nexdem un autre, le jingle akini, donc, i d-nxeddem di l'émission akini, ṣṣut, la musique-nni, imi ara tebdu temlilit, u diɣenni, imi ara d-nili, ad d-nettawi akkagi isallen. Donc, nniɣ-awen, yewwi-d Ṭubal le but, umbeɛd, sin akin tfuk la mi-temps, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK, c'est la mi-temps, donc, tfuk akkagi. Di la deuxième mi-temps, deg uḥric wis sin, yella-d umbaddal, kra n les joueurs. Tamezwarut, Ḥemrun yekcem-d deg umkan n Ṭubal, di dqiqa 58, Buɛaliya deg umkan n Buleḥya. Voilà, waki d changement. Umbeɛd yella-d, yewwi-d, umbeɛd i d-yella yiwen yiswi i d-yewwi Ḥemrun sur penalty. Bien sûr, yewwi-d Ḥemrun, Ḥemrun mačči d win akka yerratin un penalty, akken teẓram, quand même, c'est une référence. Voilà, anwi d-yessawalen? Allô, allô, allô. Allô. Allô, lɛeslama, azul. Ah, tselmek, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ en direct, hein? Ah, lḥemdulillah, ya Rebbi, lḥemdulillah. Voilà, amek, atan terbeḥ la JSK, tqualifié, d acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, akk anda tella, am imawlan-nsen, am leḥbab-nsen, am les supporters-nsen, am nekkni, i kul ideg Rebbi, mkul aseggas ad d-ittaf lehna. Ncallah. Ideg Rebbi, akkagi, ncallah. Amek twalaḍ timlilit, teɛǧeb-am, amek i yuraren? Walaɣ ara. Wallah. Wallah, walaɣ. Wallah, ana walaɣ deuxième but i kemmleɣ, parce que ḥṣiɣ mbeɛd lweqt qrib ad ifak. Wallah. Imana ad waliɣ, balak on sait jamais, xas markin yiwen, zemren ad markin sin. Umbeɛd qqimeɣ. Ttawin-am-id kan résultat. Kemm ad teffɣeḍ. Tiki dɣi heddaf, tiki dɣi heddaf. Ad tikleɣ kan acu txedem kan ad ɣibeɣ ad. Oui. Ula d tinna. Ur zmireɣ ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur zmireɣ ara. D ṣṣeḥ. Tura yeɛqub lxir ar lmatch-agi d-iteddun, ncallah. Ncallah, ncallah ad tkemmel akka, ncallah diɣenni timlilit i d-iteddun d Coton Sport surtout, c'est très important. Ncallah. Voilà. Eh ben, Rebbi, ncallah. Ncallah ya Rebbi, lḥemdulillah ya Rebbi, mi ad-ffɣeɣ akkagi. Eh ben, ay, yebqa ɛla xir. Tanemmirt-im a Feṭṭa, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Voilà. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Feṭṭa i d-yekkan yid-neɣ. Voilà, nekk ur zmireɣ ara ad waliɣ la rencontre, l'essentiel tefreḥ. Tqualifié la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac i d-tewwi, donc c'est un match, donc terbeḥ-it mebla lhedra, hein, c'est-à-dire, c'est pas la peine ad d-yernu yiwen ɣef winna. Surfet-iyi, sɛiɣ aḥerḥur cwiya. Voilà. Donc, umbeɛd ikcem-d Neccaṭ deg umkan n Ben Sayeḥ di dqiqa tis 92, akken d-ikecmen diɣenni Uqasi deg umkan n Rayaḥ akked Nezla deg umkan n Tizi Bali. Alu, alu, azul. Alu. Azul, lɛeslama, Ḥakim, waqila. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, Ḥakim, yak? Wa, Ḥakim si Paris. Lɛeslama-k a Ḥakim, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah, kečč ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo, akken k-yeɛǧeb. Wallah, dayen, ur tt-id-heggaɣ ara uqbel. Wallah, maɛlic, maɛlic. Twalaḍ lmatch? Twalaḍ lmatch? Walaɣ, walaɣ lmatch, très bien. Walaɣ, yeɛni, lmatch complet. Première mi-temps, ils ont bien joué. Deuxième mi-temps aussi, uɣalen ar deffir. Leɛben, voilà. Deuxième mi-temps, leɛben bien en défense avec les contre-attaques rapides. Oui. Ça va, normalement, ad rebḥen plus de 2-0, mais maɛlic. Oui. L'essentiel, c'est la qualification. Absolument, absolument. Non, là, voilà. Icba-yi-d Rebbi, i la deuxième mi-temps, i la deuxième mi-temps, yiwen n lweqt akken mačči ttuleɛben kan i leɛben, ttelɛaben s imyuren-nni n Biskra. Imi ttaken akka abalun yettruḥ yettuɣal deg yiwen ar wayeḍ, même ṣḥab din Biskra ɛewqen amek ara xedmen. Circulation de balle, bac ad sseɛyun. Voilà, absolument. Lḥaǧa, wallah, c'est des jeunes, wallah, ils ont bien montré net. Donc, j'étais confiant ass-agi belli ad rebḥen, wallah, ttekleɣ. Même le stade icebbeḥ Rebbi, mačči am lmatch-nni aller, ça va, le stade yelha ass-agi cwiya. Yelha, oui, oui. Oui, l'arbitrage, d acu i twalaḍ deg-s? Normalement, il est correct, neɣ xaṭi? Non, il est correct, parce que le penalty n la JSK, parce que il y a le penalty n la JSK. Oui. Winna anda i yeɣli, deuxième mi-temps, joueur-nni n Biskra, ur d-ttaken ara bien l'action. Oui. Joueur-nni n JSK, winna penalty-nni iban, parce que le gardien mi d-yeffeɣ, oui, il a pas touché le ballon, il a touché aḍar, l'attaquant de la JSK. Donc, oui, l'arbitre, il y a rien à dire, hein. L'arbitre, il est très correct ass-agi. Vraiment. Yernu niqal aṭas i t-yugaden, waqila qqaren kra, nnan-ak waqila même la JSK teccetka fell-as. Mais finalement, atan iban-d yexdem lxedma zeddiget. Non, il a fait le match, inchallah, il a fait un très bon match. Ah bah, très bien, très bien. Bien, non, les joueurs, question physiquement, ils sont prêts, 90 minutes, ils étaient là, ils ont bien joué. Oui. Voilà, c'est les conseils de l'entraîneur et puis, voilà, ils ont bien défendu, ils ont bien joué en attaque, ils ont bien circulé la balle. Absolument. Tbeggen-d belli c'est une grande équipe, malgré ils sont jeunes, mais tbeggen-d belli c'est des grands. Oui. Mazal, c'est vrai qu'il y a des trucs qui xuṣṣen en attaque, mais ça va. I winna Ṭubal, Ṭubal yecba-yi-d Rebbi, yuki-d tineggura-yakini. Akkagi waqila c'est le meilleur buteur n la JSK, waqila sebɛa yiswiyen i yesɛa tura akkagi, waqila, hein? Atan yuki-d ussan-agi, ça va, la yettbuji cwiya, yeɛni, il s'est senti belli heddren les supporters, ixuṣ, ixuṣ, waqila ça va. Absolument. Twalaḍ, akka am le but i d-yewwi, deg umkan ilaqen i yella, hein, vraiment. Ouais, deg umkan ilaqen, c'est bien placé. Yeɛni, faut pas oublier, yeɛni, Ben Cherifa, yeɛni, c'est, voilà, c'est, on dirait que défenseur, arrière gauche, tout. Absolument. Il a fait, Ben Cherifa, toujours. Ah, toujours, il fait un grand match. Absolument. Même ass-agi, il a fait un grand match, hein. Absolument. Yeɛni xedmen merra yak, wallah xedmen, yeɛṭihim ṣṣeḥḥa. On les remercie merra. Ama agad yellan sur le terrain, ama Les remplaçants, ils ont fait le match qu'il fallait faire. Ils sont solidaires. Ttbinen belli ils sont solidaires pour gar-asen, voilà. Ils sont très solidaires, là, très solidaires, là. Vraiment, ça va, parce qu'avec lweqt, parce que début de la saison, commencé cwiya, cwiya. Après, voilà, avec la confiance, vient de l'équipe type, vient de les remplaçants. C'est là, i sɛan plus, ma d-kecmen le terrain, ttemsefhamen, ma leɛben à chaque fois les matchs akken, c'est normal. Absolument. Mais, voilà, on est content, on est heureux, ma nettwali akka la JSK, vraiment. Absolument. De toute façon, il y a rien, il y a rien à dire. Voilà. Il y a rien à dire. Il y a rien à dire. Victoire claire et nette. C'est des jeunes. C'est des jeunes, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, la xeddmen. Yettman ayen i ilaqen ad xedmen, xedmen sur le terrain. Oui. C'est vrai, il y a un manque d'expérience et tout. Oui. Mais ils sont en train de jouer sur trois flancs. Donc, voilà, championnat quatrième, Coupe d'Afrique, en demi-finale, et Coupe de la Ligue, tura. En demi-finale, yerna à domicile, Tizi Ouzou leɛben contre le vainqueur Tlemcen, waqila d MCO. Donc, voilà, c'est, nekkni ad nencourager, nefreḥ bien yes-sen. Oui. Wasmi yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Oui. Imi d-xedmen akk annect-agi, ils ont bien honoré tricot de la JSK. Absolument. Ncallah ad kemmlen akkagi, u ncallah ad rebḥen le prochain match à domicile, yeɛni contre Biskra, yak la Coupe d'Afrique. Ncallah, ncallah. Ncallah. Yak a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. D-isawel nniḍen. Ass nniḍen, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Ncallah, yak, bonne soirée. Au plaisir. Aya, beslama. Ṣaḥit, amin. Donc, akkagi, d acu kan, ttwaliɣ même Nurdin Ṣeddiqi yewwi-d hina ɣef le maillot-nni yekkes Ṭubal, ur ilaq ara t-yexdem, iwami akkenni, pourtant, ayenni tura yezmer ad d-yawi un avertissement, hein, mu t-id-yewwi ara déjà, donc, voilà. Tura d acu ara d-nini, c'est de bons résultats i texdem la JSK, d lɛali, ncallah ad tkemmel akkagi, c'est une équipe qui monte, akken qqaren, qui monte, qui avance, neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, dans la sérénité. La dernière fois, mlaleɣ-d yiwen umyurar aqdim n la JSK, wakini Ḥamid Ṣadmi, yessnem, un grand champion diɣen, mačči d amyurar kan n la JSK. Yenna-d nekkini ad weṣṣiɣ ɣef yiwet lḥaǧa, yenna-d ilaq tarbaɛt, il faut la protéger. Ur ilaq ara akk ad as-ixdem yiwen iɣeblan neɣ ad s-yuqem. Ilaq tarbaɛt, il faut la protéger. Yenna-d ma d le club, c'est une autre histoire. Yenna-d le club, d ayen nniḍen, yekka-d sennig-nneɣ merra. Dinna, lmeɛna-s, nekk akken sfehmeɣ belli le club akken yebɣu yili win yettjirin d wa neɣ d wayeḍ, winna d ayen yeɛnan la gestion, ilaq donc kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is. Ma d tarbaɛt, l'équipe, ilaq lemḥadra-ines bac ad taẓ ar zdat, axaṭer ma kecmen-tt iɣeblan, d winna i d le problème. Donc, akkagi, normalement, tetteddu akken iwata, ncallah ad tkemmel akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, tura nniɣ-d akkagi. Tamezwarut, ad d-nini kan la première conséquence n la qualification akini n la JSK. Tamezwarut, ad turar la demi-finale ass n 8 juin, akini zdat-neɣ, donc, akken d-yeffeɣ le programme i d-texdem la Ligue. Texdem-d belli la Coupe de la Ligue, mbeɛd akka les quarts de finale, c'est les demi-finales le 8. Or, texdem-d diɣenni, texdem-d, tenna-d le 8, yeɛni ad uraren les matchs en retard. Or, la JSK, akka teẓram, tesɛa un match en retard contre le CRB. Donc, lmeɛna-s, la JSK ur tetturar ara, amek i s-qqaren, les quarts, ur tetturar ara le match en retard-ines contre CRB. CRB kan teẓram, il est éliminé. Donc, la JSK kan ara yerjun le match en retard akken i weqt ara turar, ur neẓra ara. D acu kan, akken tettwawexxer temlilit Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan, les quarts de finale akkenni, azekka ara urarent. Lmeɛna-s yezmer lḥal win ara irebḥen gar snat temliliyin akkenni, i d wa ara ileɛben d la JSK, les demi-finales, yezmer lḥal ad teṭleb ad wexxren, ad décalin la demi-finale n wass n 8-yakini, bac akkenni, au moins ad riḥen 4 ayyam, xaṭer akken twalam, du 4 au 8, nutni ad leɛben du 5 au 8, mebla ccek ad ḍelben bac ad wexxren timlilit-akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini, ur nettezzi ara, ur nettenḍ ara. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, u xlaṣ, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Ttwaliɣ llan kra mazal-iten d imuḍinen, uḍnen akka am Farid Juba yakini, tuḍneḍ a rrbeḥ, ruḥ ad truḥeḍ ar wanda nniḍen, mačči d akini ara d-truḥeḍ ad d-tawiḍ lehlak-ik. Lehlak-ik, ruḥ anda ara t-tdawiḍ. Voilà, d wakini i nezmer ad t-id-nini. Asawaḍ ɣur-wen, ad qqimeɣ akka ciṭuḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-aɣ dakini. Mulac, ad nernu kra, ad nruḥ. Asawaḍ ɣur-wen. Ad qqimeɣ yid-wen alamma d 9, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef la qualification akkenni n la JSK, d acu i tettwalim deg-s? Ad uɣaleɣ kan ɣer kra n yisallen i d-yeffɣen, kan teẓram, iḍelli yeffeɣ-d ladɣa asali i d-yewwin ɣef uḥder i d-texdem la CAF i la JSK, d yiwet la correspondance i d-tceyyeɛ i la FAF, la FAF mebla ccek imi tceyyeɛ-itt-id i la JSK, ɣef temliliyin n teqbuct n la CAF, la Coupe de la CAF, surtout ɣef les supporters i d-iḥeddren timliliyin akkenni, u la CAF, i la correspondance-ines, tehder-d ɣef rrabul i yexdem le commissaire au match n temlilit-nni i d-yellan dakini di Tizi Uzzu gar la JSK akked CS Sfax, Sfaxien akken i s-qqaren. Donc, xedmen-d les réserves ɣef wayakini, mačči les réserves, xedmen-d rrabul ɣef wayakini, belli ataya qwan les supporters i d-iḥeḍren lweqt ideg Nenna-d la CAF nekkni ur nsemmeḥ ara i wayakini. U tḥedder la JSK, di la correspondance-nni nwala le texte-nni, tḥedder la JSK, tenna-yas ur ttɛawadet ara, ma tɛawdem txedmem ayakini, c'est-à-dire ma yewweḍ-iten ṛṛabul nniḍen anda ad kecmen les supporters umi ur tserreḥ ara, ayenni ad d-yawi iɣeblan i la JSK, ad d-yawi axeṭṭi yuɛren ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la CAF. Voilà, donc, takini d tamsalt imahat d lɛali ad tt-id-nini. Ma d lemɛawna n la JSK, akken teẓram, la JSK ttfekkiren bac ad xedmen une tombola ass n 23 yunyu yakini, ad d-yili le tirage au sort, la tombola yakini, ma tebɣam ad tettekkim, ilaq ad d-taɣem. D acu kan, ur neẓri ara tura ma yella mi d-yella uḥder akini la CAF, ma yella ad d-yili un problème neɣ xaṭi ɣef la tombola yakini. Dɣa, ma tebɣam ad nwali aḥder akini, ur ẓriɣ ma tzemrem ad t-id-teɣrem akkagi, hata uḥder, le texte i d-texdem, donc, le 2 juin i d-tceyyeɛ le message akini. Présence des spectateurs, match 150 JSK, CS Sfaxien. Voilà. Akka i t-id-xedmen dihina. Donc, il faut faire attention. Ur nebɣi ara, bien sûr, iɣeblan i la JSK ad d-ilin am ayakini. Lweqt ideg, akken teẓram, nniɣ-awen, la JSK, ɛla ḥsab i d-issalen mačči officiel, je dis bien mačči officiel. Ffɣen-d isallen belli la JSK tebɣa ad d-tessiki ma drus 2000 les supporters-ines i temlilit i d-itteddun ass n 27 yunyu, timlilit tuɣalin akked Coton Sport, dagi deg unnar n 5 juillet, azal, donc, 2000 les supporters, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen sya u sya, c'est des indiscrétions, rien d'officiel i wen-nniɣ. Ɣef wayakini, nnan-ak ad xedmen une tombola, akka d-tettwalim dakini, une tombola, anda llan wid ara irebḥen, anda, anda? Anda? Lḥemdullah, ar nefṛeḥ. Eh ben, très bien, très bien. Acku-aɣ-id ttṣawar. Ad nugad la dernière minute-nni nugad. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais maɛlic. Ar nugad, ɛemmi Muḥend, ar nugad. Beskra ḥedd. Ala, meɛna, ur sɛan ara les buteurs, la ma sɛan. Ur sɛan ara, ur sɛan ara l'équipe iǧehden. Xaṭi, ǧayd ara. Ur sɛan ara l'équipe iǧehden, ur sɛan ara l'entraîneur lɛali, ɣer kan lɛali tilaq iqqim ɣer JSK. Ah, tura takini, taki ccɣel-nsen. Nekni nhedder ɛinani. Nekni l'essentiel, nekni l'entraîneur la JSK d lɛali. Hada ma kan, wiyiḍ ur ɣ-d-tewqiɛ ara. Ak d-iniɣ a ɛemmi Muḥ, l'essentiel, on est qualifié. Absolument. Ur qqar lmeɛna deg yiwen kan, nekni neṭṭafar kan d acu ara nawi, ncallah ad nḥemmel merra les coupes-nni yellan. Ncallah, ncallah. La Coupe d'Afrique, lwaḥid, la Ligue, la Coupe d'Algérie, le championnat, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni, voilà. Ncallah, anda Rebbi kan, Rebbi did-neɣ. Ncallah, voilà. Lawda ma teḥsist a ɛemmi Muḥend i lɛibad. Ad k-sehblen. Wallah d ṣṣeḥ. Akka. Ad qqimen alammi d la veille du match, ad ggaren les bâtons dans les roues. Arwaḥ, les bâtons dès le début. Oui. Arwaḥ. Ah, lameɛna nekkni ɣa nesɛa nnif. Oui. Nniɣ-ak, yeɛni, ça a été bien passé, lḥemdullah. Et kullec mebruk ɛlina. Kulci mebruk, eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Laman. Aya, beslama. Laman. Beslama, a Kader. Tanemmirt-ik. Laman. Beslama. Kader i d-issawlen, tanemmirt-is, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la qualification n la JSK. Nniɣ-awen, wwiɣ-d, ttawiɣ-d awal ɣef temlilit n Coton Sport, ma tebɣam ad d-twalim les détails, tamezwarut, akka ten-id-tettwalim dakini. Donc, timlilit ad d-tili ass n 20 yunyu, deg unnar iwumi qqaren Roumdé Adjia Stadium de Garoua, ɣef 5 n tmeddit, finalement, mačči, finalement, twalam, nniqal ɣef 8 n yiḍ, taggara rran-t-id ɣer 5 n tmeddit. La CAF décidin-d akkagi. Donc, ammer ɣef 8 n yiḍ, ad yili, ay yesseɛlel la JSK, axaṭer ad tismiḍ lḥal. Akkagi d aɣbel, axaṭer ad yeḥmu lḥal aṭas, ɛla ḥsab ameddakel-nneɣ Racid Ḥamut, ad nwala la page Facebook-ines, imi d-yexdem un commentaire ɣef le changement akini, yenna-d ad yeḥmu lḥal, ad yessiweḍ arma d 36 tseddarin neɣ kter. Voilà. Donc, voilà, ma d les arbitres, les arbitres d Imaṣriyen akken ma llan, Amin Muḥemmed, Amin Muḥemmed Ɛumar, ad t-ɛiwnen Aḥmed Ḥusam Ddin akked Yusef Waḥid Yusef Al-Busaṭi, akked le quatrième arbitre Muḥemmed Ɛadel Saɛid Ḥusin. Akken teẓram, ad d-yekcem diɣen le VAR, c'est un trio égyptien ara yesselḥayen le VAR. Mahmoud Ashour, neɣ Achour, Achour, il sera assisté de Mahmoud Ahmed Kamal Abourrigal, Abourrigal, Tarek Magdi Abderrahim Younis. Voilà, d wikini i d le VAR. Akken teẓram, il est demi-finale, ad yili ttawil akini le VAR, bac ma yella-d uɣbel ɣef upenalti, neɣ ɣef le but, neɣ yella le VAR ad d-ibeggen tilufa. Umbeɛd, yella wayeḍ nniḍen, les officiels nniḍen ara d-yikin, yeɛni bac ad teẓrem la CAF ad tceyyeɛ azal n 12 yemdanen, la CAF, les cadres ara tceyyeɛ bac ad bedden ɣer temlilit akini n dihina, Coton Sport akked, amek i s-qqaren, yella wi ɣ-d-yettceyyiɛen akka des messages, llan kra n yimar ad d-kren di Messenger, ḥaca ceggeɛ, winnat, amek i s-qqaren, les messages. Donc ad tsellem i ṣṣut akini daymen qui dérange, lḥaqiqa. Donc ad t-kkseɣ akkagi bac ur ɣ-d-xeddmen ara aɣbel akini. Voilà. Donc, nniɣ-awen les officiels nniḍen d wikini. Le Congolais Jean Médard Kossa, commissaire au match, Onias Félix Tangawarima n Zimbabwe, référé assesseur, Emmanuel Kalombo Kande du Congo, coordinateur général, Papa Matouré Gaye du Sénégal, officier média, At Claude Elo de Côte d'Ivoire, officier de la sécurité. Donc, newwi-d asali akini di la page Facebook n umeddakel-nneɣ Rachid Ḥamutan, anda d-yettawi pratiquement en exclusivité ayen yeɛnan la JSK, d netta i t-id-yettawin, yettawi-d tiswiɛin uqbel wid ilaq ad d-awin lexbarat n la JSK, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Voilà. Donc, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, balak, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen, mulac newweḍ-d attan d 9, llan wid ara d-ikecmen tura, axaṭer d ṣṣeḥ, l'émission-nneɣ ur tebnam ara ad nebdu akkagi, nekkni ifuk lmatch, nhegga-d cwiya la matière, nenna-yas ad nebdu, bla ccek tura ad bdun, ad d-kecmen kra n yimdukal yellan à gauche à droite di ddunit, akked akini di tmurt-nneɣ, ad sen-neǧǧ lweqt bac imahat ad d-ssiwlen, balak ad d-awin wid-nsen ṛṛay-nsen ɣef wayen i d-yellan. D acu nniḍen? Ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nawi ɣef kra iɣeblan nniḍen. S yal yimir ad d-nesɛeddi quelques images n tmurt, akkagi, akka ma tebɣam ad twalim tamurt, tamurt, ha-tt tmurt, di lǧiha n Irǧen, ma tebɣam ad d-twalim, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid akk i t-id-yekkan di le Top Chat, ladɣa wid i d-iceyyɛen quelques messages d'encouragement. Tanemmirt-nwen, wid i d-yennan azul, azul fell-awen akken ma tellam, wid i ɣ-d-yettencouragin. Bien sûr, on va continuer, on va essayer d'être utile, de faire notre travail. Llan wid ur iɛǧeb ara, Allah ɣaleb. Llan wid aɣ-gezren, akken wid aɣ-gezren ur d-ttuɣaleɣ ara fell-asen, ad ten-neǧǧ i Rebbi. Llan wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, wid akken ad sen-nini s lferḥ d ameqqran, dima i d-ttɣimaɣ yid-wen, ama tessawlem-d ama ur d-tessawlem, vous êtes toujours les bienvenus à la chaîne-nneɣ, ama tḥeḍrem-d deg srid, le direct, ama twalam les vidéos-nneɣ, umbeɛd tzemrem ad d-tceyyɛem des messages, illa mahat wid ɣ-iḥemmlen i nbloki, ccḍen pour une raison, pour une autre, ama di le Top Chat, ama di, amek i s-qqaren, di les réactions yettabaɛen les vidéos. Ceyyɛet-aɣ-id un message par Viber, inwet-aɣ-id amek le profil-nwen, ad ken-id-débloquer, ad d-tuɣalem ad tsikkim di le Top Chat. Nebɣa nekni le Top Chat ad yili d azedgan, wid ara d-ittekkin yid-neɣ ad d-ttawin awal zeddigen, donc, u diɣen constructif. Tura critiquer d lɛali, merḥba lɛeslama. Wid yebɣan ad d-awin tiktiwin, merḥba lɛeslama. Tiktiwin tijdidin, xas ur ntwufeq ara nekkini, ad tent-id-awin, imi ahat d ṣṣwab. Ṣṣwab mačči d nekk i t-ikesben, ṣṣwab seɛɛun-t, akken s-yenna Lunis Ayt Mengellat, mačči d allen kan, awal yewwi di t-yesɛan. Voilà. Donc, ma tebɣam, ma twalam abɛaḍ yettwabloki neɣ ur yettekki ara di le Top Chat, axaṭer blokiɣ-t, yecceḍ ḥedd iberdan-nneɣ s yir awal, neɣ les commentaires-nni désobligeants akkit, zemreɣ ad t-id-rreɣ ma yella iceyyeɛ-d un message s Viber, ad d-yini ata le profil-inu, débloqué-yi, ad t-id-débloquiɣ, ad nwali ar zdat, ma yeqɛed ulac, ad t-neǧǧ, ma ulac, wid i d-yettruḥun, ils sont animés d'une mauvaise volonté, bac ad ɣ-sɣeḍlen, la wid i ɣ-yessinyalin, la wid i d-yettruḥun ttawin-d le dislike, ad d-iruḥ uniquement pour faire le dislike akka. Llan kra, njerreb-iten, neḥsen neɣ ur ẓriɣ ara, d tismin neɣ d nnḥas neɣ ur neẓri ara, acu ara sen-nexdem. Ttwaliɣ tura akkagi, aql-aɣ 18 à 17, atan nɣelb-iten, nɣelb wid, les likes ɣelben les dislikes. Anwa ara d-yernun, amer lebɣi, wid iḥemmlen l'émission akini, ad d-kecmen kan ad xedmen le like. Direct. Ay axaṭer llan wiyaḍ ttruḥun spécialement bac ad ɣeḍlen l'émission akini, bac ad ɣeḍlen l'indépendance-nneɣ. Aql-aɣ nekkni ur nettmil ar yiwen, mais nettrespekti tout le monde. Ilaq ad t-id-nini, u ad t-id-nɛiwed. Nekkni on respecte tout le monde. Ur nettmil ar wa, ur nettmil ar wa. D acu i Salim, ma nebɣa ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Ayen ilaqen ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Ur nettagad ara, ur nesqizzib ara, ur nuḥwaǧ ara, menɣir ad nexdem lxedma tazedgant ara ifiden lɣir, ara yeslen, ilaq imdanen ad slen. Ẓer wi d-issawalen. Azul, azul, lɛeslama, anwi d-issawalen, semḥ-iyi kan dqiqa. Azul. Mumuḥ, nniɣ-ak ad rebḥen. Ah, d Mumuḥ, lɛeslama-k a Mumuḥ, ça va? Nniɣ-ak 2-0. Ah, oui, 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 ah, oui, tufiḍ-tt-id, tufiḍ-tt-id. Nniɣ-ak nuki-d a Dda Muḥ Saɛid. Mais a Mumuḥ, mačči nekk i ixeddmen la tombola, ur k-n-ttakeɣ walu. Mi nekk a Dda Muḥ Saɛid, nniɣ-ak bṛebbi, ncallah, aseggas-agi ad nawi ḥaǧa. Oui, d ṣṣeḥ. Eh ben, ncallah. Ak-qqareɣ Coupe d'Algérie. Ak-qqareɣ Coupe d'Algérie seg ufus-nneɣ, bṛebbi, ncallah. Ah oui, ah. Qqareɣ 90%, ur cfiɣ ɣef wawal ad k-d-iniɣ. Oui. 90% la JSK la finale, ad k-d-fkeɣ la finale si tura, bṛebbi, ncallah. Ur tesɛa ara, il faut pas oublier, hein, les demi-finales de la finale, les demi-finales, la finale, teẓriḍ belli l'USMA attan tqualifié, Lmuludya n Wehran yezmer lḥal ad tqualifié. L'USMA, l'USMA, muqel kan a Mumuḥ. L'USMA terbeḥ-aɣ dakini deg unnar umenzu n novembre. Lmuludya n Wehran terbeḥ-aɣ dakini. Aha, Coupe d'Algérie, Dda Muḥ Saɛid, ad t-nerbeḥ di 5 juillet. Wallah. Dak qqareɣ jusqu'à 90% la finale, ad neɣli akked l'USMA, ad tt-nerbeḥ 2-1. La finale, ad tt-nawi. La finale, hein, voilà. U Coupe d'Afrique, ma nerra résultat di Cameroun, ana la finale. Ad neɣli akked Lmerruk, ad nexdem surprise aseggas-agi, ncallah. Oui, hein. Ak qqareɣ bṛebbi, ncallah. Mais qqaren uɛren les Marocains, les jeux de coulisses. Ulac, ulac, a Dda Muḥ Saɛid, win a Dda Muḥ Saɛid, win ileḥqen demi-finale, finale, a Dda Muḥ Saɛid, ulac win iweɛren. Oui, kif kif-in akkit. Aql-ik meqqret fell-i, Allah ibarek, nekkini ḥḍareɣ rebɛa les Coupes d'Afrique. Oui. Si 94, 95 n Haroun At Rḥem Rebbi lǧar-iw, newwi-tt-id. Coupe des Coupes, les CAF-nni ruḥeɣ daɣen, si premier tour, armi d la finale. Oui. Ulac les stades ur ǧǧiɣ ara. Ak qqareɣ, jusqu'à si demi-finale, Dda Muḥ Saɛid, jamais texṣer. Demi-finale, finaliste. Voilà. Ḥewwes, aql-ik Allah ibarek zwareḍ-iyi, ḥewwes l'histoire, jamais texṣer, jusqu'à demi-finale, finaliste. Ah oui, direct ad tɛeddi la finale, hein. Ah, wa bṛebbi, ncallah. Eh ben, ncallah, c'est ce qu'on... Yernu di berra Dda Muḥ Saɛid, deuxième équipe des championnats ay irebḥen à l'extérieur, xir ma domicile. Eh ben, très bien, ncallah. Nesɛa problème à domicile. Oui, oui, oui. Acuɣef? Mais l'extérieur, 100% nerbeḥ. D acu le problème à domicile? Dɣa tumneḍ le stade? Domicile a Dda Muḥ Saɛid, ẓriɣ ara, skukrun neɣ ẓriɣ ara. Mais di berra leɛben à fond. Atan qqaren ula d, leɛben s leḥrara. Qqaren a Mumuḥ, qqaren ula d Lmuludya n Lezzayer, cetkayen les joueurs ɣef 5 juillet. Nnan-ak 5 juillet ur yeffiɣ ara fell-asen. Nnan-ak xeṣren akkagi tura deg mi yebda championnat, xeṣren waḥed n 13 tneqqiḍin i 5 juillet. 5 juillet, jusqu'à tessaf iman-is i berra Dda Muḥ Saɛid, awi-tt ar 5 juillet, awi-tt ar Ɛelma, awi-tt ar Lburǧ, awi-tt ar Batna. Awi-tt Belɛebbas, ccɣel les grands terrains, Dda Muḥ Saɛid, tettaf iman JSK, kifeɣ, ulac wi ǧǧiɣ lmatch, ruḥeɣ Qsenṭina, di Qsenṭina ḍerban mi nɛedda la finale contre Mouloudia. Ruḥeɣ ar dinna, tettaf iman-is ḥaǧa n terrain. Oui. Mi k-qqareɣ aseggas-agi, ad mmten iḥessaden, ad nawi la surprise. Ma ḥercen, ma ḥercen, ad awin doublé. Ma ḥercen. La CAF akked la Ligue. Coupe d'Algérie, ma ḥercen. Eh, oui, oui. Xaṭer, semḥ-iyi, xaṭer Dda Muḥ Saɛid, ad demi-finale ɣur-sen. Ama la Coupe d'Algérie, am championnat, am Coupe d'Algérie. Eh, oui, oui. Ma ḥercen, tura xaṭer semḥ-iyi, aql-ik à domicile. Kečč ixemmen lleɛba ad trebḥeḍ, ad tmerkeḍ, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Xaṭer tura nekk semḥ-iyi, telḥeq, amek i qqaren, aban zik, ad telḥeqeḍ ɣer waman, ilaq ad tesweḍ. Oui. Ḍerba 2018, nerra-tt di lǧib, nerra-tt di lǧib, mačči d Belɛebbas i rebḥen, neɣ? Oui. D JSK, lmatch di lǧib. Ini-yi-d kan, Mumuḥ, est-ce que c'est possible, ttwaliɣ dihna Ḥemmum Ḥakim, yenna-d pourquoi pas, ttwaliɣ dakini le Top Chat, Ḥemmum Ḥakim, yenna-d pourquoi pas un triplé cette année. Est-ce que c'est possible un triplé pour la JSK aseggas-a? Aseggas-agi, naɛam? Un triplé, c'est-à-dire ad tawi ula d championnat, tezmer meḥsub? Ur nezmir ad, Dda Muḥ Saɛid, triplé. Oui. Ay, nekk amek i ssneɣ, bon, amek i ssneɣ, ur qqareɣ ssneɣ mliḥ. Oui. Mačči xaṭer tura mačči d Bilkour i iweɛren a ḥaǧa, xaṭer semḥ-iyi. Tura kan nerbeḥ, kan la finale, bṛebbi ncallah, tafus n qqareɣ. Oui. Kan lmatch-agi, kan nkalifya la finale, ad nerbeḥ CRB di le 20 août. Oui. Axaṭer JSK Dda Muḥ Saɛid leɛben aṭas n les matchs deg uqejjer-nsen. Oui. U sɛan un groupe solide. Rodin mliḥ tura. Ah, ṛḥem waldik. Rodin, u yernu amnaḍan-agi, yerra-yasen, yesɛa la concurrence. Yetourni l'équipe. Ifekker-iyi-d wagi, l'avant-agi, am entraîneur, terḥem Rebbi, Ǧaɛfer Haruni. Ulac ajwar ɣur-s titulaire. Cfiɣ-as ur d-rabeḥ Ǧaɛfer, terḥem Rebbi. Gma-s Ṣaleḥ-nni yemmuten. C'est joker. Ad t-yeǧǧ la fin ad imarki, ad d-égaliser. Voilà. Yesɛa, xaṭer yesɛa l'avant-agi, xaṭer les professionnels Dda Muḥ Saɛid, Ṛumi les professionnels, yesɛa wagi titulaire. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Sɛiḍ amkan-ik ad tleɛbeḍ, anda yettɛeǧǧab, yestourni l'équipe. Ssawalen-iyi-d imeddukal-iw si tmurt dagi Fransa, qqaren-iyi-d a Mumuḥ yettbeddil l'équipe. Nniɣ-as ruḥ ad tuɣem entraîneur kunwi, yesɛa lḥeqq ad ibeddel effectif, mačči 11 ay ileɛɛeb, yesɛa 25 joueurs, 30 joueurs. Oui. Ilaq ad ten-yessi, les blessures, les cartons. Oui. Mi akka Dda Muḥ Saɛid, ahan deg ufus-nsen. Coupe de championnat ku yebɛid, ku nexṣer les matchs-nni à domicile. Oui. Ur nɛerr ara ad tt-nawi, ḥqer belli nexṣer akk l'USMA, nexṣer akk Wehran, twala les matchs Dda Muḥ Saɛid. Ku les matchs-nni ruḥen ara Dda Muḥ Saɛid, yerna xar 30 joueurs ad ḥebsen championnat, tfehmeḍ-iyi? Et justement, heddren ad yeḥbes le championnat, mais yeffeɣ-d un communiqué, nnan-ak d lehḍra kan i nehder, rien d'officiel. Ah, wa ḥebsen Dda Muḥ Saɛid, ad ḥebsen. Ah oui. Axaṭer c'est la FAF, Dda Muḥ Saɛid, c'est la FAF, ḥaca nekkni kfan championnat. Lmerruk tekfa, Tunes tekfa. Oui. Umbeɛd ad d-fken, xaṭer kul fin d'année, Dda Muḥ Saɛid, à partir mois de juin, ad d-tefkeḍ, avant mois de juillet, ad d-tefkeḍ kul classé premier, deuxième, yelɛeb l'année prochaine la Coupe d'Afrique. Oui, oui, oui. Ḥaca nekkni mazal. Est-ce que JSK akkagi tura tesɛa un match en retard contre CRB? Donc, oui, CRB tesɛa un match en retard contre CRB, la JSK. Ma tkemmel akkagi, est-ce que ad ten-turar? Ad nلعب ara le 8. Le 8 ad nلعب demi-finale. Ih, ad lɛeben demi-finale. Umbeɛd yella le vote le 12. Akka. Naɛam? Le vote, yella le vote i tmurt n Lezzayer, le 12. Donc, ulac le 12, oui. Ulac lɛeb le 12. Donc, obligé. Le 8, le 8. Amek le 8? Le 8, normalement, demi-finale, c'est le 8, mačči le 12. Ih, akken qqareɣ, mais akken qqareɣ, umbeɛd, d acu ara yilin mbeɛd le 8? C'est le championnat. On a le vote. Hein? D le vote. On a match de retard. On a ad nawi normalement, ad nawi Beskra normalement champion mbeɛd, à partir du 15 le 16. Voilà. Avant la Coupe d'Afrique. Donc le match en retard contre CRB ad yeqqim akken mɛelleq. Ah, wa ad yeqqim akken, Muḥ Saɛid, ur nlɛeb ara. Donc am CRB, am JSK, ur leɛbent ara le match en retard akkenni. Ur tleɛɛeb ara Dda Muḥ Saɛid, xaṭer nekkni qualifié de Coupe d'Algérie, demi-finale, nleɛɛeb le 8. Oui. Le 12 ad tqerreb lbuṭ. À partir du 14 neɣ 15, mbeɛd nekkni ad nleɛɛeb, ad d-nawi Beskra, ar Tizi Uzzu, ncallah, mi k-tebɛa championnat. Oui. Umbeɛd ad nruḥ ar Coupe d'Afrique le 20, ad nprépari. Oui, umbeɛd dayen. 17. Umbeɛd. Sûr, umbeɛd dayen. Ad iḥbes championnat Dda Muḥ Saɛid. Donc, la JSK mazal-as balak ad telɛeb contre Biskra. Balak. C'est tout. Normalement ad telɛeb, normalement Bouska ad telɛeb, normalement Bouska tebɣa ara, le 15, ad iɛeddi lbuṭ le 16, neɣ le 15, neɣ le 14, ad tzemreḍ ad leɛben, tfehmeḍ-iyi? Umbeɛd ad nprépari, ad nruḥ Coupe d'Afrique Dda Muḥ Saɛid, ad nruḥ le 18, neɣ le 17 ar Cameroun. Oui, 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 fehmeɣ-ak-in. Lmeɛna nniɣ-ak-id meḥsub i le championnat, ma yella ad ḥebsen le 30, la JSK, yeggra-yas-id ad turar yiwet temlilit kan. Ad nɛeb kan win n CRB. Voilà. Il y a le match en retard. Il y a le match en retard. Ad tleɛben le 15 neɣ. Il y a le match contre Biskra. Umbeɛd ad ruḥen ɣer la Coupe d'Afrique, ad uɣalen, ad heggin pour la Coupe d'Afrique. Donc, la JSK tfuk la saison-ines à partir du 15. Ah, rḥem waldik. Amek ad twala nekkini ḥesbeɣ? Voilà, oui, nekk akka i ḥesbeɣ. Nniɣ-as, ça va être difficile. Qqareɣ Dda Muḥ Saɛid, cfa ula k-d-iniɣ, bṛebbi, ncallah. Ḥemmleɣ JSK, ḥemmleɣ Bǧay akked JSMB akked Lmub. Ad d-ali, ncallah, JSMB, u ad nawi doublé nekkni. Ncallah. JSMB, mazal-as trois matchs, ad nili premier. Ad ffɣen, normalement, ad ffɣen ar isem-is. Mazal-asen deux matchs à l'extérieur, mazal-asen à domicile. Mais ad nili premier. Umbeɛd ad leɛben premier groupe, la finale. Eh ben, très bien. L'essentiel Dda Muḥ Saɛid, wigi deg iheddren yakk, leɛb di ltira Dda Muḥ Saɛid, mačči awal, normalement tḥemmleḍ JSK, ad tt-tɛawneḍ. Absolument. Ddukked wa tteddu, ntabaɛ ddabex uḍar a Dda Muḥ Saɛid, ku ntabaɛ ara wihin, a wihin. D ṣṣeḥ. Ikra di Tizi Uzzu ḥemmleɣ JSK, aql-i Fransa ur tt-supportiɣ ara Fransa, ulac ku yettalasen. Absolument. D awal lɛali. Supportiɣ Barcelone, supportiɣ Real, di Lezzayer, supportiɣ JSK, ḥemmleɣ JSK. Ur zmireɣ ad supportiɣ Berǧ Mlayen, ad supportiɣ wihin. Kul yiwen taɛin Rebbi. Oui. D awal lɛali. Kima kecmeɣ le stade, nekki dagi supportiɣ, aql-i di Fransa akked imeddukal-iw dagi, supportiɣ JSK. Ad d-yini yiwen a Muḥ, tleɛb Lmuludya, neɣ safi ɛina Rebbi Lmuludya. Tabaɛeɣ Lmuludya nekkini, ḥemmleɣ JSK. Absolument. A Muḥ, sanwi i d-issawalen syaki, ilaq ad s-, sanwi i d-issawalen syaki, ilaq ad s-nsel. Azul. Asel, asel, acu k-d-yenna? Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma tebɣiḍ la kra ad d-ternuḍ. Azul. Azul. Coupé. Coupé. Akka Dda Muḥ Saɛid. Oui, donc, akka, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ, a Mumuḥ, aya, au plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonne soirée. Ncallah, aseggas-agi d amerbuḥ, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, tanemmirt a Ncallah, Mumuḥ. Ṣaḥa Dda Muḥ Saɛid. Cfu mliḥ amek i k-d-nniɣ. Ad nɛali akked Lwat. Ah oui, d Lwat ara ikalifyen, mačči d Lmuludya Wehran. Ah, jamais, d Lwat. C'est la bête noire-nsen. Ah oui, hein. Azekka, ncallah, ad k-d-sawleɣ, bṛebbi, ncallah. Très bien. Azekka ara leɛben, ad nwali. Tanemmirt-ik. Ẓriɣ azekka ad leɛben, ncallah, ɣef 5, ad ɛawdeɣ. Siwel-iyi-d, siwel-iyi-d tameddit. Ḥader iman-ik. Tanemmirt. U bṛebbi, ncallah, nawi aseggas-agi lḥaǧa. Atan deg ufus n la finale. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥa Dda Muḥ Saɛid. Bonne soirée. Slama. Tanemmirt i Mumuḥ i d-yewwin awal, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikim, aql-i ad qqimeɣ yid-wen ass-akini. Azul, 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 lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, amek i tettiliḍ? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Wallah, dayen a Dda Muḥ, dayen, ur nestufa ara. Dayen, maɛlic, ṣafi. J'espère que ça va. Wallah, ça va, lḥemdullah. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad d-ssaliɣ l'image-inek, bac ad k-id-walin. Donc, c'est Mourad, yak? Mourad. Mourad. Voilà. Voilà. Ata Mourad yid-neɣ. Lɛeslama-k a Mourad. Qqim kan akken telliḍ, akken telliḍ. Voilà. Akkenni, sali cwiya. Très bien. Akkenni, c'est impeccable a Mourad. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Voilà. Akkenni. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Muḥ? Allah yesselmek. Neɣ tazwara. Ça va, lḥemdullah kan, Rebbi Dda Muḥ, kunwi ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Teɛǧeb-ak ass-agi la rencontre yellan, amek i tt-twalaḍ? Ass-agi, ḥeqq Rebbi, leɛben, ad as-tiniḍ i Tizi Uzzu, yeɛni leɛben, méritin, yeɛni le score, yeɛni ameqqran, waḥed 3, 4 à 0, normal. Oui. Xemmen timlilit lɛali. Oui. Ccɣel tettbin-d belli l'équipe tesɛa tura le profil. Oui. Ccɣel, ama contraire, wigi i d-isawlen akka tura, oui, uqbel ihḍer-d ɣef sdaxel akk berra. Nekki, je pense, la tactique a Dda Muḥ. Oui. Yeɛni amek i ḥemmlen les joueurs ad leɛben. Llan les joueurs ḥemmlen lisaɛ, llan les joueurs ḥemmlen, oui, ḥemmlen ad leɛben, tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui, oui, oui. Anu-as daɣen l'entraîneur, ma yesɛa, amek i s-qqaren, ma yesɛa la tactique-ines, ma yessexdem la tactique, xaṭer llan les entraîneurs i iḥemmlen lisaɛ, i iḥemmlen. Cfiɣ akka yella un problème-agi, JSK tikkelt tetterbaḥ i berra, 5 juillet, winat. Après, mi d-tewweḍ Tizi Uzzu, txeddem les matchs nuls, tettexsar. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Safi, yeɛni akka tura, yeɛni, akken nettwali akka, lḥemdullah, l'équipe tettbin belli tesɛa l'expérience, tesɛa ajwar. Ccɣel, chaque ma yelɛeb, ma yili le match, ajwar ileɛben, ccɣel yettak-d un plus. Absolument. Ccɣel wagi très important, yeɛni. Oui. Les joueurs ttazzalen akk, leɛben akk, ḥemmlen akk, kisin akkenni, speaker-nni-agi, yenna-yas belli, yenna-yas JSK ass-agi terbeḥ parce que tesɛa lebɣi mliḥ n Beskra, kter n Beskra. Ay rnu diɣenni, akken d-tettbin, ḥemmlen ad uraren. C'est-à-dire, il y a la joie de jouer diɣenni. Twaliḍ-ten ttaḍsan, les réactions, ayennat-nsen, ils sont détendus en quelque sorte. Donc, la force-nsen i d-icebba Rebbi. C'est vrai, c'est vrai, ma tettwaliḍ, amek i s-qqaren, win ileɛben akkenni, win i d-wwin akkenni l'Espagne après, aqcic-nni, vraiment yelɛeb mliḥ, uqcic-nni, Buleḥya-nni, parce que ur ileɛɛeb ara kan ad imarki. Ileɛɛeb, yettawi-d les penalties, yettawi-d les coups francs, yettḥerrik mliḥ. Ileɛɛeb i wiyaḍ. Ileɛɛeb i wiyaḍ. Voilà, yettḥerrik mliḥ uqcic-nni, ccɣel dqiqa yezmer ad ak-d-ixdem, vraiment aqcic-nni avec le temps, yeɛni, ad yuɣal ad iserreḥ mliḥ, yerna meẓẓi. Yeɛni aqcic-nni, yeɛni, ncallah ulac A Murad, ncallah had l'équipe. A Murad, yella wi ɣ-id-yessawalen s tilifun, ad s-id-nsel, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim-d kan, qqim-d yid-neɣ, qqim-d yid-neɣ. Allô? Azul, lɛeslama. Waldik, ça va? Ça va, lḥemdullah. Wi d-yessawalen? Smaɛil. Smaɛil. Lɛeslama-k a Smaɛil. Ur d-selleɣ ara bien, Dda Muḥ. Nniɣ-ak d acu ara ɣ-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k. Ass-agi nefreḥ aṭas, aṭas. Ass-agi nleɛb bien, qeṣren bien. Islab, yeɛni, akken qqaren, telha l'équipe. Oui. Anwa amyurar i twalaḍ yelɛeb mliḥ ass-akini? Nekkini amyurar i yi-iɛejben yakk ass-agi, irkel iɛejb-iyi, d Ṭubal. Ṭubal, ah? Acḥal n sna, acḥal ayagi tura i ssarameɣ ad ilɛeb, ssarameɣ ad ilɛeb, ass-agi, chaque ma ilɛeb isemmerki a Dda Muḥ. Voilà, twalaḍ, ah? C'est vrai. Mi yexdem lɣelṭa diɣenni, yexdem lɣelṭa mi yekkes atriku-nni, ur ilaq ara. Ixdem-itt, lɣelṭa-nni ixdem-as akka, ixdem-itt s lferḥ i tt-ixdem akkenni, à chaque fois le banc de touche, à chaque fois le banc de touche, ixdem-itt ass-agi, obligé ad tt-ixdem. Mais ad d-yawi un avertissement akkenni, neɣ xaṭi? Quand même, l'arbitre, ma muɛazzam, bon, yesɛa déjà deux cartouches, ma d Rebbi yesɛa. Ah, twalaḍ. Eh, donc c'est un problème. Ma xaṭi, suspendi, ilaq yesɛa quatre cartons bac ad yessuspendi. Tfehmeḍ? Oui. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ a Smaɛil. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi xeddmem akka a Dda Muḥ. Ṣaḥa, rḥem waldik, merci beaucoup. Aya. Bqa ɛla xir a Smaɛil. Tanemmirt. Tanemmirt a Smaɛil. Ad nuɣal ɣer Murad. Murad, amek i tettwaliḍ la coupe de la CAF? Amek i tettwaliḍ keččini? Dda Muḥ, ttwaliɣ la CAF dihin. Dihin, ma leɛben, ma rebḥen, un score 2-0, 3-0, ncallah. Ma wwin-d score lɛali, ilaq ad cunjin, ilaq ad walin ar les matchs-nni iɛeddan akken i Tizi Uzzu. Parce que ilaq la tactique, ilaq ad cunjin le retour. Oui. Parce que ma rebḥen, il faut changer la tactique i ssexdamen. Ça fait longtemps-agi le retour. Parce que le retour, toujours, ma rebḥen de l'extérieur, le retour nettwali-ten mačči d widak akk. Oui. A Murad, yella wi d-yessawalen nniḍen, yella wi ad k-gezmeɣ. Le problème, wigi s téléphone, donc ils vont payer la communication. Donc, ur bɣiɣ ara ad ten-uqmeɣ. Donc, ad nẓer wi d-yessawalen. Azul, anwi i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Nekk d Ḥsen si Tubiret. Ḥsen i Tubiret, ɛeggeḍ cwiya, qerreb ar umikru, neɣ ur ẓriɣ ara. Voilà, parce que ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Voilà. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad aɣ-id-tiniḍ ass-akini ɣef temlilit n wass-a, la qualification n la JSK, les adversaires éventuels, amek i tettwaliḍ, azekka Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan, anwi tettwaliḍ ad iɛeddi, ad yili contre la JSK? Asawaḍ ɣur-k. Bon, concernant la qualification n la JSK, yeɛni, d ayen i ɣ-yesferḥen mliḥ, mliḥ. Je tiens à remercier les joueurs, oui, le staff technique, médical, monsieur Mellal, ad nini, yeɛni, Qerreb ar umikru, qerreb ar umikru, ur k-in-selleɣ ara, ha? D'accord, Adam. Voilà, akkenni c'est bon. Nniɣ-ak ad nremercie akk les joueurs, ad nremercie le staff technique, médical, l'entraîneur. Oui. Yeɛni, ça nous fait un grand plaisir, ass-agi, oui, d'avoir la JSK en demi-finale de la Coupe de l'Algérie, oui, avec des jeunes. Bɣiɣ ad d-iniɣ un mot. C'est des jeunes, mais c'est des guerriers, d irgazen. Absolument. Akka, ccɣel, ils ont montré belli ils ont du caractère, oui, ils ont du courage, sɛan ul. Sɛan ul axaṭer, oui, le football d ul. D ul, ih. C'est la joie de jouer, yeɛni. La joie de jouer. Oui, bien sûr. Bac ad twaliḍ la joie, ag wul, ag rreǧla i sɛan, vu le côté financier n le club, ur ttwaxellṣen ara, oui, c'est pas donné. C'est pas donné, un joueur ad k-d-imudd akkenni di ltira. Acu n ltira tani, ltira n Beskra d, c'est un champ n lbaṭaṭa. Absolument. Eh ben, ncallah, ad ten-iweffeq Rebbi, ad kemmlen akkagi. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Concernant l'adversaire, nekkini je vois belli d l'MCO, parce que, oui, Tlemsan, vu les problèmes tani yesɛa, oui, mal classé di le championnat, plus l'entraîneur Amrani iruḥ. Oui. Donc, je vois belli d l'MCO. Oui. Ncallah, ncallah, ils ont fait un grand match, ad nerbeḥ, ncallah, di Tizi Ouzou. Le point noir n Tizi Ouzou, c'est le terrain. Oui. Ttwaliɣ nekkini d le terrain parce que les clubs ad d-ttasen akk tuɣalen ar deffir, le terrain mecṭuḥ, ixuṣ. Oui. JSK, vu la technique, le côté technique i sɛan les joueurs, ḥwaǧen un grand stade. Absolument. C'est pour ça i ttwaliɣ nekkini belli à l'extérieur, toujours xeddmen des bons matchs parce que ulac am stade n Tizi Ouzou, malheureusement, un grand club comme la JSK, yesɛa tabbaṭ n ẓẓalamiṭ avec un terrain yemmečč akk, d lɛib. Absolument. Eh ben, ncallah, ncallah, ça viendra, voilà. Ncallah, ya Rebbi. Tanemmirt. U nessaram-as, ncallah, la réussite. Ncallah, ad nruḥ en finale de la Coupe de la CAF, ncallah, plus la Ncallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, yettraǧu Murad, balak yeɛya akk ya Murad. Na Murad. Merci pour le travail que tu fais, Adam. Tanemmirt-ik, tanemmirt beaucoup, tanemmirt tameqqrant. Merci. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt, donc, a Murad, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, semmeḥ-iyi, parce que wigi ssawalen s téléphone, c'est payant, on veut pas, on veut les favoriser un petit peu. Voilà. Alors, ad nkemmel a Murad, kemmel awal-ik. Ini-d kan a Murad, uqbel ad tkemmleḍ, uqbel kan ad tkemmleḍ lehdur, Yesteqsa-yaɣ-id yiwen dakini, yenna-d anda ara leɛben la demi-finale i d-iteddun. Est-ce que daki i Tizi Wezzu neɣ di Wehran neɣ Tlemsan? Amek? Pour moi, qui je pense l'extérieur, je pense, hein. Parce que ur ẓriɣ ara est-ce que iman xedmen kullec arma d la finale. Normalement, iman xedmen kullec arma d la finale. Xedmen, bien sûr, demi-finale dayen, umbeɛd c'est la finale, la finale mazal ur désigné le terrain. Ur désigné le terrain. Je pense nekki ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, Allah ma cfiɣ, mais je pense, ur cfiɣ ara. L'extérieur, neɣ je pense, ur cfiɣ ara, mais je pense l'extérieur ad telɛeb, parce que jamais cfiɣ, jamais sliɣ-as yiwen yenna-d belli lmatch i d-iteddun ad yili bien l'intérieur, amek i s-qqaren, ɣur-neɣ ara nleɛɛeb, tfehmeḍ-iyi-d amek? Je pense. Donc, voilà, ttwaliɣ din Doudou Malik, yenna-d à Tizi Ouzou, eh ben, on va voir, on va voir, voilà. Kemmel awal-ik ɣef Coton Sport, tamlilit-nni akkit, semmeḥ-iyi kan, gezmeɣ-ak awal, ad taweḍ ɣur-k. Maɛlic, ulac aɣilif a Dda Muḥ. Ad kemmleɣ awal-iw ɣef la CAF belli, nettwali la CAF belli ad tili i lǧib ma yebɣa Rebbi. Akk les supporters nettwali belli la CAF nneɣ. Tagi ulac akk, parce que JSK déjà tleɛɛeb akked l'équipe-agi. Rnu-yas l'entraîneur yeǧhed tactiquement. Donc les joueurs daɣen ǧehden tactiquement. Le stade n l'équipe-agi yelha. Rnu-yas leɛben dinna, rebḥen, safi, amek i s-qqaren, safi c'est pas, meḥsub ulac iɛewwiqen aṭas. Oui. Tfehmeḍ? Absolument. Ma nruḥ ɣer la finale, yerna ma nruḥ ɣer la finale, ma yebɣa Rebbi ad tt-id-nawi, parce que toujours, nekkni ma nruḥ ɣer la finale, surtout l'Afrique, oui, nesɛa profil, donc nleɛɛeb s-yes, ou même tous les joueurs-agi nɛakid, nettwali-ten belli uɣalen, yeɛni sɛan, amzun akken nettwali-ten, amzun akken leɛben, safi longtemps-agi JSK, d annect-agi i yessewhamen, yeɛni. Oui. Aseggas, ur iɛebbiḍ ara, yeɛni aseggas, leɛben akkenni, amek i tt-nsefhamen akkenni, amek akken akk. Oui. Ça fait plaisir, yeɛni. La surprise tameqqrant, l'équipe-agi i Lezzayer aseggas-agi, tout le monde heddren-d fell-as. Absolument. Tfehmeḍ-iyi-d? Absolument. Ad uɣaleɣ ama championnat. Championnat aseggas-agi a Dda Muḥ. Le fait yeffeɣ-d wawal belli ad yeḥbes, donc je pense que zeɛma akin 80, plus de 90% ad yeḥbes. Ad yeḥbes. Parce que chaque ma teffeɣ lḥaǧa, tuɣal d ṣṣeḥ. Absolument. Est-ce que ad fken le titre de champion quand même, mazal-d aṭas n temliliyin? Ad fken a Dda Muḥ. Donc ad tawi Sṭif. Ad fken normal a Dda Muḥ. Surtout amek i s-qqaren, nutni akin nekkni obligin-aɣ bac ad nexdem premier, deuxième, bac le troisième, ouais, lɛeb. Ccɣel anwa i yewwin championnat, anwa i yewwin akka, akka, akka. Donc nekkni d aseggas amezwaru s 20 les équipes, aṭas, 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 aṭas. Ad tɛeddi a Dda Muḥ. Le fait décidin, ama tebɣiḍ, ama tebɣiḍ ara, yaxi ilindi décidin. Même JSK txemmel akk, et cetera. Mais iɛedda ṛṛay a Dda Muḥ. Iɛedda. Dayen, d ṣṣeḥ. Nekkni d acu ay d-nenna a Dda Muḥ? Akken qqaren, teddez tebrez. Ad taẓ ar deuxième. Oui. Ma tuẓ JSK ar deuxième. Le podium dernier, justement, amek ara tefrun? C'est ça le problème. Yuɛer, yuɛer, ma texṣer, ma xeṣrent les équipes-agi i ileɛben akka, prochain match après JSK ad terbeḥ, u ma fkan-as la chance ad telɛeb contre CRB, ad terbeḥ lmatch-nni. Donc JSK ad d-tali ar deuxième. Xas ḥebsen championnat deuxième, nekkni déjà akka i nwalef. Toujours ma telɛeb JSK, ad d-taweḍ ad tawi, yella quelque chose, ad yili, yella quelque chose. Ad yili kra. Ad yili. Safi, nekkni nebɣa ad nelɛeb la Ligue des Champions. Sérieusement, nebɣa ad nelɛeb la Ligue des Champions. Parce que l'équipe-agi aseggas-agi tesɛa awal-is, teǧhed, yeɛni, tesɛa l'expérience. Ad nqabel ma nelɛeb la Ligue des Champions, zeɛma akin a Dda Muḥ, le minimum, ad nruḥ ar les demi-finales. Absolument. Le minimum. Inchallah. Pourquoi pas? Safi, yeɛni, inchallah, yeɛni, ad nelɛeb la Ligue des Champions. D acu akka i nettmenni, yeɛni, s les supporters, parce que toujours nekkni s les supporters neẓra JSK anda i d-tawi amkan-is, anda i d-tawi lḥeqq-is, i l'Afrique. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Eh ben, inchallah, tanemmirt. De toute façon, dik ṣṣeḥḥa ɣef wayen txedmeḍ akka, a Dda Muḥ, tettakeḍ-aɣ-d awal, ad nessufuɣ-d ayen yellan. Ça fait un grand plaisir. Eh ben, ad k-iniɣ bon courage. Ad ken-iɛuzz Rebbi, akken ma tellam. Bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ, xaṭer ussan-agi smeḥsiseɣ-ak-id, cwiya, cwiya akka, les problèmes. Ad s-iniɣ kan belli, ad k-d-iniɣ kan yeɛṭik ṣṣeḥḥa, parce que asmi JSK i tesɛa les problèmes, i k-smeḥsiseɣ. Cfiɣ akka-gini, toujours, lehdur-inek ur changin ara. Absolument. Toujours JSK, il faut JSK, il faut akka, il faut akka, il faut akka. Donc, il faut pas ad nettu tadwilt-agi-inek, asmi akken i tella JSK i ddiq. Absolument. Tadwilt-agi tɛawen mliḥ JSK asmi tella i ddiq. Isawel-d Crif Mellal, les supporters ẓran aṭas leḥwayeǧ. Nekkini ak-id smeḥsiseɣ-ak ça fait longtemps. Imir mazal ur d-nnulfan ara les lives nniḍen, rradyuwat, tilivizyuwat. Imir d nekkni i yellan. D ṣṣeḥ. Imir d nekkni i yellan kan. Justement, ak-id, ad nekcem akkagini, ccɣel ad tekcem, voilà, Mellal, ak-d-isawel Mellal, imir, yeɛni, tɛawneḍ mliḥ, toujours, yeɛni, tɛawneḍ JSK, mais, amek i s-qqaren imir, yeɛni, tadwilt-agi texdem, amek i s-qqaren, tɛawen mliḥ JSK, imir i teswiɛt n ddiq i tella JSK. Nexdem lwaǧeb-nneɣ en toute indépendance, qqareɣ-t-id acḥal d abrid, qqareɣ-d nekki mačči JSK, mais tiwwura n la chaîne-nneɣ, l'émission-nneɣ pour la JSK, muḥwaǧen-aɣ aql-aɣ da, muḥwaǧen ara, nekkni nxeddem leqdic-nneɣ ɣef waddal, ɣef la JSK, ɣef wayen nniḍen, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, acḥal d yiwen yesteɣreb imi ara d-tawi ɣef les sujets nniḍen, netta winna rrbeḥ, d wagi i ccɣel-nneɣ. Tis snat, nekkni nesmeḥsis pour tout le monde, kul tama, tamiwin yemxalafen, nesmeḥsis-asen, kul yiwen d lḥeqq-is ad d-yini ṛṛay-is, xas mxalafen, mi ilaq ad sen-nessemḥes. Llan wid ur iqebblen ara aya, llan wid yettqelliben ad k-xedmen l'étiquette, keččini tu es contre wa, keččini tu es pour ça. Non, takini, nekkni en toute indépendance i nxeddem leqdic-nneɣ. Ur neḍmiɛ deg yiwen menɣir le respect. Hada ma kan, c'est tout. Point à la ligne. Nniɣ-ak-id, yeɛni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lxedma zeddiget. U d acu yettɛeǧaben mliḥ? Ccɣel ulac win ad d-isawlen, akini wihin d ccmata, wihin d aynat akka, wihin d akka. Ccɣel kul yiwen tettaṭṭaf-d lḥedd-is. Voilà. Iwakken ad d-hder kan ɣef JSK, ɣef amek i s-qqaren. Ulac lɣaci, ccɣel ulac ismawen i tedwilt-inek. Voilà. Lḥaǧa lɛali. Parce que tagini ad tkemmel tedwilt. Nekkni toujours aql-aɣ vive JSK, vive lḥaǧa zeddigen. Nnan lḥaǧa zeddigen, toujours nḥemmel-itt. Tanemmirt. Inchallah ad nawi double neɣ triple akka i d-qqareɣ akka, ur neɛlim amek. Ad nkemmel ama d asmi i tekfa, ini-as lǧerima, ad nkemmel targit-agi ama d asmi i tekfa. Normal. Absolument. Tanemmirt. Akka a Dda Muḥ, ça fait plaisir, bon courage, sselmeɣ akk i k-id-isellen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Jmaɛin, ça y est, bqa ɛla xir. Un plaisir, ṣaḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt, tanemmirt i Murad i d-yekkan yid-neɣ. Donc, voilà, nettili nekkni ad nexdem leqdic-nneɣ en toute indépendance. Ad d-iniɣ kan la connexion tettruḥ ad teḥbes ad tuqem. Surfet-iyi, c'est pas de ma faute. Tettruḥ tikkelt nniḍen. Xlifa, Xlifa. Azul, azul, lɛeslama, lɛeslama a Xlifa. Azul, a Muḥ Saɛid, azul. Amek i tettiliḍ, ça va? Wala ɛlik, i keččini, ça va, Muḥ Saɛid? Ça va, teǧǧam-aɣ weḥd-neɣ ussan-akini, nxax. Ad k-ǧǧeɣ weḥd-k. Ana, amek i k-d-yenna win i iɛeddan, i k-yeqqar, akken tabeɛ seg wasmi i teṭṭfeḍ tadyant-agi, a Muḥ Saɛid. Eh ben, aql-aɣ nekkni dagini, on résiste. D les résistants, ur nettuɣal ara ar deffir. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Muḥ, teẓriḍ ass-agi. Ass-agi wala JSK. Ass-agi, franchement, wala la JSK. Tetturar mliḥ. Ḥemmleɣ-id, ini-d kan, tzemreḍ ad tefkeḍ vidéo, neɣ ur tezmireḍ ara? Tzemreḍ ad tefkeḍ vidéo, neɣ ur tezmireḍ ara? Sersen abalun, sersen abalun. Oui. Il y avait une action i d-iɛeǧben, vraiment, tɛedda Ben Crifa. La passe aveugle-nni i yexdem. Oui. Teɛǧeb-iyi mliḥ. Mais il y a pas que ça, mais vraiment, il y a eu de la cohésion. Oui. Ils ont posé la balle par terre. Mais il y a eu des passes courtes, des passes précises. Il n'y avait pas beaucoup de déchets. Oui. Nekkini, l'équipe-agi, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ a Muḥ Saɛd, ad ya Rebbi ad teqqim akkaki. Dans 2-3 ans, ils vont rafler tout ce qu'il y a sur la route. Absolument, inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Ha-t-an d acu, tikti, wallah, c'est la première fois, yeɛni, i teɛǧeb la JSK. C'est le match référence pour moi. Oui. Eh ben. Wallah, c'est un match référence, hein, vraiment, d acu i d-iɛeǧben, ils ont posé la balle. Oui. Il n'y avait pas trop de déchets, et des petites passes courtes, mais vraiment, ils ont eu la possession de la balle. Oui. Ils ont eu la possession de la balle, ils n'ont pas parlé de ça, mais ad ak-d-iniɣ, la possession de la balle, dans 60% i la JSK. Oui. Eh ben, inchallah, ad tkemmel dagi. On va pas s'enflammer, ad triplin, ad kemmlen kan ad leɛben, qu'ils nous fassent plaisir, c'est tout. Absolument. Absolument. D ayen nettmenni ula d nekkni. Ha-t-an a Muḥ Saɛid. Mais autrement, wallah, il y a de l'espoir, il y a de l'espoir. Wallah. Eh ben, inchallah, inchallah, ad tkemmel akka. Ha-t-an ihi, ad ǧǧeɣ cwiṭ, wiyaḍ ad hedren, parce que saki, aṭas i iferḥen, aṭas, aṭas. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant a Xlifa, imi ɣ-d-tessawleḍ, voilà. Le plaisir est vraiment partagé, a Muḥend. Kemmel kan, wallah lɛaḍim, yeɛni, yenna-yak-t-id amseflid-nni d'avant, yenna-yak-t-id, asmi tella vraiment, elle battait de l'aile la JSK, keččini tbeddeḍ fell-as. U nekkni nettabaɛ-ik si deffir. Absolument. Eh oui, ah ben, akka. Tura qqleɣ c'est un vieux youtubeur. Et puis voilà, aql-i toujours à l'écoute, c'est ça. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Merci mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Ǧǧiɣ-ak lehna. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i Xlifa, mi d-issawel, mi d-yewwi awal. Ur ẓriɣ ara kan ma nezmer ad awen-id-nesɛeddi la réaction n Denis Lavagne i d-tewwi akka la chaîne web la JSK. Nezmer ad s-id-nsel ṣṣut-is kan, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Denis Lavagne ass-akini, mbeɛd imi terbeḥ terbaɛt la JSK timlilit contre Biskra. Ad s-id-nsel. Oui, c'est une belle performance de l'ensemble des garçons. On a bien maîtrisé le match, on a bien maîtrisé le jeu. On a laissé très peu d'opportunités à l'équipe adverse. On a marqué deux jolis buts, et puis bon, on a eu d'autres actions de qualité, donc c'est bien, on est sur une bonne dynamique. Maintenant, il faut penser au match de mardi, puisque ça va vite arriver la demi-finale. Donc on va essayer de récupérer surtout. Bon, on va attendre demain, puisque l'équipe adverse joue demain, on va attendre demain pour voir contre qui on va jouer. Et puis bon, il faudrait bien qu'on puisse jouer cette demi-finale le 5 juillet, en prévision, en préparation du match retour de la Coupe CAF, puisqu'on jouera le 27 contre Coton Sport au 5 juillet. Donc on va essayer de pouvoir, d'avoir l'autorisation de jouer sur le 5 juillet, ça serait une bonne chose. Voilà d acu i d-yenna Denis Lavagne, ma tebɣam ad nsel d acu i d-yenna nniḍen. Montrer qu'on était supérieur à l'équipe de Biskra, on a su mettre le ballon au sol, jouer, développer notre jeu, et puis on aurait pu marquer très rapidement. On aurait eu 5, 6 occasions dans tout le match. Voilà. Voilà, sslam di Denis Lavagne, ad nsel anwi d-issawalen akkagi, anwi d-issawalen. Azul, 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 lɛeslama-k, anwi d-issawalen? Yasin, a Yasin, qerreb ar umikru, parce que microphone-inek, parce que ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? A Rachid, akka c'est bon, c'est bon, c'est bon, a Yasin, c'est bon. D acu ara? Aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas, imi terbeḥ la JSK ass-agi. Oui. Wallah, ay d-nniɣ, d anɣa nuɣal d ixef ifazen. Wallah, bien. Ah, ncallah ad tkemmel akkaki deg ubrid-agi, ad tessefraḥ vraiment, vraiment deg ubrid-agi deg akka. Absolument. Ncallah ad tkemmel akka. Ncallah. D acu twalaḍ, d acu la qualité le jeu, mer ad tqualifiyeḍ? Est-ce que de le jeu collectif neɣ individuel? Awa, ad tqualifier, ncallah, ad tqualifier la Coupe d'Algérie d ayla-nneɣ, tin n Tefriqt d ayla-nneɣ, ncallah, dans le podium. Ncallah. Deuxième place, pas loin, pour l'année prochaine, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt imi d-tessawleḍ, voilà, ma yella kra ad d-ternuḍ, ad nessaweḍ ɣur-k. Bɣiɣ, nekk aql-aɣ dagi di Paris, nsutini-tt, nettɛawan-itt daɣen, ama s tedrimt, ama s wayen yellan, d lɛali. Aql-aɣ da. D lɛali. Aql-aɣ da. D lɛali. Akka nekni tura akka, akken qqar winna. Akka. Ad tili ma comme les supporters JSK, ma llan nekni di ddunit. Ncallah ad tkemmel akka, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Azul fell-awen akk. Awa, tanemmirt, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Aya, beslama. Tanemmirt, donc, asawaḍ ɣur-wen, mazal ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, ad nernu akkagi waḥed n 10 dqayeq, ma tebɣam ad tessiwlem. Ẓriɣ Ḥakim nniḍen. Azul, azul, azul. Lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Ḥakim, Ḥakim s Legliz. Ḥakim di Legliz, lɛeslama-k a Ḥakim. Tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo ma tebɣiḍ? Oui, bien sûr. Ah ben, allez-y. Voilà, ata Ḥakim, c'est avec plaisir. Anɛam? Ur yettwaliḍ ara? L'appel vidéo. Ad twaliḍ nekkini d la technique dakini. I wakka tettwaliḍ, i wakka tettwaliḍ-iyi. Ɣas, maɛlic, maɛlic. Akka tettwaliḍ-iyi. Ah, labas, eh. L'essentiel, c'est la réalisation. Voilà. Nniɣ-ak ass-agi, wallah, sefreḥen-aɣ-d l'équipe la JSK, on s'est régalé. Oui. Ils ont bien joué. Je pense, il y a entre la JSK et Biskra une grande différence de niveau, hein. Ah oui, hein. Ah, deg lmatch-ayini, كاين différence, soit physiquement, tactiquement, l'emplacement des joueurs et même les duels. Et je pense qu'ils ont, la JSK اليوم, ils ont étouffé l'équipe n Biskra. Oui. Et أنا, je pense, il faut voir loin. La JSK-ayini, c'est Uɣal-d kan ciṭuḥ, a Ḥakim, a Ḥakim, uɣal-d ciṭuḥ vers le centre. Voilà, akkenni. Il faut pas voir kan aseggas-agi. Oui. Je pense, moi, il faut construire pour une grande équipe qui va naître. Absolument. Si on continue comme ça, il faut voir loin, c'est-à-dire le moyen terme et le long terme. Le court terme, ça, on a deux objectifs, la Coupe d'Algérie, la Coupe de la CAF. Même si, يعني, on réussit pas ولا, il faut construire. كاين la base. Il y a un fond de jeu, كاين الحاجة يعجبني كي c'est des jeunes, Kerroum-nni, c'est le futur leader تاع JSK, Kerroum, Ayt Abdeslam, Neccaṭ-nni ثاني, c'est un futur Sadmi winna. Il donne des signes تاع latéral droit, là, comme Rahou. On a toujours eu des latéraux droits, des latéraux droits, des bons. Oui. Raḥu, Sadmi, toujours on a eu, même, winna Ḥemlawi, il a joué comme deux, on a toujours eu des bons. C'est-à-dire, d acu i ẓerreɣ, il faut construire, mačči ad nẓer bark les objectifs useggas-agi, il faut construire pour les 5, 6 années lǧayin. On va dominer le championnat, wa ad kemmlen akka. Absolument. Ndiru un objectif, on domine les championnats, d'ici 2, 3 ans, 4 ans, il faut gagner la Champions League africaine. Absolument. Il faut comme ça planifier. Absolument. Inchallah, inchallah. 2 ans, 3 ans, ad naweḍ ɣer la finale Champions League, avec ces jeunes-là, avec des bons recrutements, t'as un avant-centre de qualité ولا, ass-agi, yesbeyyen-d belli il y a une, meɛna nekk ẓriɣ akk les équipes, l'USMA ẓriɣ, JSK, c'est différent, c'est un différent niveau, hein. Oui. Ils sont facilement, ad rebḥen les trois équipes ay d-yeggran, soit l'MCO, niɣ Tlemsan, niɣ Megra, niɣ l'USMA, je pense, la JSK, surtout tactiquement et physiquement, ils sont supérieurs. Oui. Eh ben. Et je pense, il faut qu'ils, لازم les dirigeants, les responsables n JSK, Oui. لازم ad xemmen, mačči xtu iseggas-agi, je pense qu'ils sont en train de réfléchir pour ça. Ils sont à la base, ɛelmen. Oui. Il y a chaque compartiment, soit la défense, niɣ le milieu, niɣ l'attaque, كاين des leaders. Pour réussir, لازم لك des joueurs costauds, chaque compartiment ad ilin des joueurs costauds. Oui. أنا, ils m'ont impressionné comme le jeune Krom هذاك pour première année, Aglas JSK, 20 ans. Il fait des performances énormes. Il y a Ben Abdi هذاك, صح, il est âgé شوية, mais il fait des, واحد, اليوم les performances, la performance تاع Ben Abdi extraordinaire. Oui. في le milieu تاعو, il a contrôlé le milieu وحده. Oui. Et il faut, والله، وشنو كاين، لا حاجة، mais ça y est, problème, les joueurs algériens, ils tombent dans la facilité كي يكون supérieur. Oui. يزيد غلين شوية la facilité اللي ملي لنا ربحن 2-0, il faut marquer, non, comme les Allemands. Faut ajouter, voilà. Rnu, rnu. Il faut, il faut, ah? Ilaq daymen ad d-ternuḍ, tant que teḥbis ara la rencontre, rnu. Il faut respecter l'adversaire, ما تطيحش. Il faut respecter l'adversaire. Nutni lbaraka f leqlil. Ils sont tombés dans la facilité شوية، واحد les dernières, كي ربحن 2-0, صح, ils nous ont régalés avec de beaux jeux, mais il faut pas faire ça. Oui. Il faut aller devant, il faut marquer sérieux, il faut respecter le, comme tu n'as pas marqué, il faut marquer. Tu 2-0, rajoute le troisième, rajoute le quatrième, le cinquième s'il faut. De ça. Il faut pas, معليش, on est dans l'apprentissage. Oui. Oh, c'est une bonne nouvelle, ad uraren deg 5 juillet, c'est une bonne chose. Le 1er novembre, Nice, c'est une catastrophe. Oui, oui. C'est tbehdila, ad k-d-mleɣ ṣṣeḥ, nekk ak deg l'Angleterre, ma ad ẓreɣ stade-nni 1er novembre, le 20 août, Lezzayer, niɣ n Buluɣin, c'est, wallah, c'est honte. C'est honte, c'est très honte. C'est netturar deg le goudron. Ça viendra, les tribunes-nni d lbiṭun. Oui. C'est, ou le grillage, wallah, غير c'est honte, une équipe comme la JSK, ولا même le 20 août, le Buluɣin, c'est d lɛib, d lɛib, ma tẓerḍ deg télévision avec la qualité d'image n l'ENTV-nneɣ, c'est une catastrophe tani, plus stade catastrophe. Oui. Wallah, il faut voir nos cousins برك, les Marocains, les Tunisiens, ils ont des stades gazonnés, des tribunes avec des chaises. Ijbed Rebbi, c'est une question, Hakim. Hakim, c'est une question de moyens, diɣen. Ijbed Rebbi, nekkni bennun, dayma tettruḥuḍ, l'image tettwexxireḍ bezzaf vers la gauche. Uɣal-d vers le centre, bac ad d-teffeɣ l'image complète. Nniɣ-ak-id nekkni, am win ibennun axxam-is. Tettwaliḍ nekkni dagi i tmurt, ad yebnu, ad yexdem un premier étage, umbeɛd un deuxième étage, umbeɛd un troisième étage, c'est sur 20 ans i bennun dagi ɣur-neɣ, neɣ xaṭi? 20 ans, 30 ans bac ad ifak lebni-ines. C'est la même chose qui se déroule pour les stades, neɣ xaṭi? Mais non, والله غير كيما mes amis, ما كاين ساعات تاسن des amis كان نزار les matchs والله تستحيغ. وقار بعد محمد سعيد تستحيغ. كي سنين قار c'est mon équipe préférée, la JSK, mais quand il voit le stade, c'est une catastrophe. تبهديلة, hein. Absolument. C'est honteux, c'est même le vent, ماشي غير JSK، يعني كاع les équipes algériennes souffrent من هذا ال côté يعني. Mais إن شاء الله هذا، والله فرحني، ça y est, le jeu, il était bien, ils étaient costauds, ils ont gagné tous les duels, le beau jeu, malgré le stade شوية كاين des rebonds, mais ils ont pratiqué de beau football. C'est un match, يعرقاسن akk، بسكرة يعرقاسن ورار، because على جال JSK, ils étaient en place. Absolument. إن شاء الله كملنا كا. إن شاء الله كملنا كا حكيم. Voilà. Alors, je vois pas pourquoi pas تكملنا راه. ما كاش حتى، ما كاش une raison باش تكملنا. C'est des jeunes. Oui. فوذن باش هذا ربحن. Oui. Et je vois pas أنا pourquoi pas تكملنا راه. Toutes les ingrédients. نكوني نعاش les périodes تاع les équipes يقبوين les champions d'Afrique, c'est تقريبا c'est la même chose. Absolument. Et puis ومن بعد كاين la chance, la réussite, mais il faut pas, même on réussit pas ولا، il faut construire مع هاد، il faut construire même، إن شاء الله نكوني toutes les ingrédients, je vois pas pourquoi pas on نجحها. Oui. L'équipe physiquement elle est bien, tactiquement elle est bien, les joueurs ils sont، كاين groupe، كاين grinta, tous les éléments sont réunis pour réussir. Et puis ومن بعد كاين هذاك facteur تاع la chance، 5%. Mais les autres choses, c'est l'équipe bosse, l'entraîneur il est excellent, les joueurs bossent bien. C'est vrai, il y a des problèmes financiers وهذه ماشي غير la JSK, toutes les équipes algériennes et plutôt كاع les équipes في le monde, ils ont des problèmes financiers dus à la pandémie، هذه crise économique. Mais je vois pas أنا pourquoi pas on réussira pas. On va réussir, إن شاء الله. إن شاء الله. بربي إن شاء الله يعني. Oui. Et puis, il faut ماشي rester برك l'objectif تاع court terme. Il faut voir le moyen et long terme. Absolument. كاين des ingrédients كعاش غاك les، ما كنتش دا محمد سعيد، بالك تعاش الثانية كنت خليك من فرط. Oui. JSK كيما quand on construit une grande équipe. Oui. زرات كي تبنود. Absolument. تايني جاب يويد ربي مغلط غارة، ما غلطي ملي يد محمد سعيد. بصح، بصح. Une grande équipe, elle est en train de se construire. مازالو ثقيلة راه grande. Il faut voir loin. Absolument. D'ici 2 ans, 3 ans, on se fixe un objectif, Champions League africaine et la Coupe du Monde des clubs. إيه، c'est-à-dire، نكيني دا شي تفهم غورك حكيم. تبغيض ad d-tiniḍ ilaq ad nesɛu une équipe، ماشي كاين une équipe éphémère، c'est-à-dire ماشي تسوي كان une Coupe d'Afrique نغ une Coupe d'Algérie وخلاص. خاطئ. تبغيض ad d-tiniḍ ilaq، il faut construire une équipe qui va être dominante i le football national akked le football africain. Ilaq ad tili daymen, c'est quelqu'un qui sera présent chaque fois deg winat akkin, les compétitions. Oui، ربي، oui، ربي، نك عاشر les périodes de construction des équipes de JSK. Tous les ingrédients sont réunis pour construire une grande équipe. Des jeunes joueurs de 20 ans, 19 ans, Oui. وكاين des joueurs, ils sont en train de monter. Et puis, كاين des, il faut des recrutements bien ciblés. Ça sera une, c'est ça la clé de la réussite. Absolument. Un bon entraîneur, un bon staff. Et puis, إن شاء الله، stade، نكوني 1er novembre ني ونتسورا راه مليح 1er novembre. La JSK trouve des difficultés في 1er novembre. خلاص. Oui. ولا il faut changer la pelouse. إيه، لا، la sixième génération peut-être، نيغ le temps de stade ني ن تيزي وزو دير، يوي دا، يوي شبيه دا ربي نبدا يني، il faut qu'il change la pelouse de Il y a 3 ans. بدلن-ت il y a 3 ans, hein. Mais نك زريغ le ballon يتبومبي دا محمد سعيد. Non, le problème, le joueur هذه عدات يدي سحبس سيالي. Le problème, le stade de 1er novembre, نيغ بدلن-ت il y a 3 ans, Le problème, mačči ḥaca la JSK qui l'utilise. Il y a beaucoup de compétitions, beaucoup d'entraînements. Il y a d'autres équipes, ils utilisent. Yettbumbi le ballon, donc, voilà. Yettbumbi le ballon, yettbumbi. Le joueur, il peut pas jouer bien. Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Quand tu fais une passe le 1er novembre, il faut calculer le terrain et ta passe. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. وهذا نكون و JSK, elle joue le jeu de possession, elle joue les attaques en place, elle joue de beaux jeux. Oui, oui. Mais tu ne peux pas le pratiquer le 1er novembre. Tu trouves des difficultés, tzerrig-neɣ les équipes faibles. Ak qqimen ɣer deffir, u mbeɛd ak xedɛen am les matchs-nni n l'MCO ɣer rebḥen, ils ont rien fait l'MCO. Absolument. On les a dominés de bout en bout et puis ils ont eu un penalty. Eh, twalaḍ amek i k-yenna winnat, amek i s-qqaren, Denis Slava, yenna-k c'est un hold-up. C'est un hold-up, eh. Voilà. Mais awa nurar yid-sen dans le soi-disant stade-nni n Tizi Ouzou, il est bien. Oui. Stade-nni gazon ajdid-nni n Tizi Ouzou, ad ten-nerbeḥ 3-0 facilement. Niɣ 3-1. Balak l'MCO pratique de beau football. Mumkin ad scorin yiwen, mais nekkni ad nescori waḥed rebɛa facilement. Ah, ben, inchallah. Xaṭer, ils vont pas résister physiquement. Ou je pense, JSK, elle est supérieure physiquement toutes les équipes algériennes. Oui. Physique, nekk ẓriɣ les équipes algériennes, ils terminent pas bien les matchs. Mais JSK, elle termine les matchs. Quand tu vois un Ben Cherifa de 35 ans, il fait un sprint. Oui. À la 97e minute, il revient, u iɛawed yeṭleɛ, ou même les latéraux, ils font des sprints à la fin de match. C'est vrai. Mais ça, la JSK, un très bon préparateur physique. Tout le monde, eh, Rodolphe, Rodolphe, tout le monde en parle. Mais nekk, bac ur ṭewwileɣ ara, Dda Muḥend Saɛid, nekk, ce que je, mon idée, c'est, oui, il faut pas se contenter, ɣas ad nerbeḥ la coupe, ad nerbeḥ la CAF, on a les chances bac ad ten-nerbeḥ, u je vois pas pourquoi pas ur ten-nerbeḥ ara. Absolument. Oui, ça reste la chance, bien sûr, tu as besoin un peu de chance pour réussir. Il faut construire pour gagner la Champions League et participer à la Coupe du Monde des clubs. هذا هو le prestige. C'est vrai, c'est vrai. Mais si, il faut planer, mačči ccerṭ aseggas i d-iteddun. Ɣas ad nurar, ad nexṣer aseggas i d-iteddun. D'ici 2 ans, 3 ans, je suis sûr, awa ad kemmlen akka, ad awin Champions League africaine facilement. Nekk ẓriɣ l'équipe n JSK mi d-tebna deg 90, avec des jeunes akka. Il y avait Amar Ouali, il y avait Mesɛud Ayt Abderrahman, il y avait Chico Meftaḥ, il yesɛa amarni kan 19 ans, Soulin de winna, ak des jeunes avec un peu d'expérience, Hakim Meddan, cwiya Sadmi, yella amarni fin de carrière. Wid Djani, ça y est, ça y est, mais c'est une équipe jeune, am ça y est. Absolument. U rebḥen la coupe, rebḥen avec la, Moussa Saïb, il avait que 20 ans, amarni. C'est un joueur de qualité, mais c'est la même chose. Atan iṭerru tura avec cette équipe, mais il faut continuer à travailler et étudier les postes. Chaque poste, il faut étudier les latéraux, Ayt Abdeslam-nni, il est très, lɛeb élégant, تقول un Italien. Oui. Le central, le numéro 5, Ayt Abdeslam, Ahmed Ayt Abdeslam. Il était 2 ans en avant, kan yelɛeb difficilement مع Duma, latéral droit, mais دوكا mi yetturar tura, vraiment, عنده واحد le jeu élégant, يطلع, il est confiant, balle au sol, يطلع, il fait le surnombre في le milieu, يطلع, يتسالي غامي ذا ساون, balle au pied, c'est le football moderne. Même Ben Bot, il est bien dans le jeu au pied. عنده un pied gauche مزون الخير، Belbot. Oui. Il dégage les balles, il peut jouer comme un central. Hein? Inchallah, ad kemmlen akkagi, ben, voilà. Nesɛa un beau terrain, يعني gazonné, je suis sûr, Ben Bot, il va jouer la possession مع les défenseurs. Il peut يطلع، نولي نسعو un cinquième défenseur. Inchallah, inchallah. Qui peut jouer, خاطر il a un très beau pied gauche, Ben Bot, hein. Oui. Il tire bien les balles, ماشي تيكاتيثنت كان. Oui. Il peut jouer comme un milieu de terrain, hein. C'est le football moderne, en tout cas. Le gardien de but, il participe à la possession de balle. عندك un joueur extra. Et twala la finale-nni, la Coupe d'Europe, yeḍran gar, amek i sen-qqaren akkenni, c'est le gardien qui a, c'est un des deux gardiens qui a, i yuqmen la Coupe de la Ligue, waqila, la Ligue des champions européens. C'est, imi wten les tirs au but, eh ben, les joueurs wwin-d akkit, ḥaca les gardiens. Le dernier gardien, d winna, d win i d-yewwin. De Gea, De Gea, Manchester, l'Europa League. Voilà, voilà. Il l'a raté. Voilà. Eh ben, là, on a une très bonne équipe, il faut construire. Oui. Il faut construire. عندنا les ingrédients, llan des jeunes, vraiment, c'est comme première année, comme Boualia, comme Kerroum, comme Aït Abdeslam, première année centrale, Nechat, c'est un très bon joueur, hein, l'arrière droit. Le problème, muqel kan a Hakim, balak, d'ailleurs, il y a certains, comme dit, Ali Saïdani, il évoque un peu la question, les joueurs en fin de contrat. En fin de contrat, c'est de bons joueurs, yezmer lḥal, ils vont être attirés par des contrats lɛali, deg winnat, par les équipes nniḍen, Lmuludiya, CRB, zemren ad ten-awin, neɣ xaṭi. Par rapport au salaire, il faut les convaincre, il faut les retenir. Il faut signer des contrats de 5 ans. Il faut un projet sportif. Tu convaincs le joueur, عندنا un projet de 5 ans pour jouer la Coupe du Monde des clubs. Eh, mais il faut les convaincre. Un joueur, il signe 4 ans, 5 ans, u le projet sportif-nni-inek ad txellṣeḍ, bien sûr, un contrat, txellṣeḍ cwiṭ tura, kima uc awdir Mellal tura, lɛali, il a réduit la masse salariale. Il faut faire une clause, le joueur, si la performance تاعك هكا، نيغ هكا، نيغ هكا, si tu marques autant de buts, tu as une augmentation de salaire de 30%, car c'est ça les contrats. Absolument. Mais 5 ans, mais نزيد لك في l'augmentation de salaire تاعك selon ta performance. Absolument. Oui. Et ومن بعد, le joueur, كما كتشيني un projet sportif, on a un objectif de jouer la Coupe du Monde, gagner la Champions League et jouer la Coupe du Monde du club, وهاو le contrat تاعك, la performance تاعك, aseggas-aya xellṣeɣ tant. Aseggas i d-iteddun, ma tuli la performance تاعك, ad k-d-rnuɣ tant. Oui. C'est ça comment négocier les contrats. Et puis, le joueur, il va signer 4 ans, 5 ans. Il est dans le projet. Il est rentré dans le projet. Et toi, ومن بعد, même ad yali, ad yawi Champions League, a Hakim, a Hakim. Ad yurar Coupe du Monde, kečč tzemreḍ ad tezzenzeḍ ɣer l'Europe, ad trebḥeḍ iṣurdiyen, ɣas ad tezzenzeḍ tamar-nni. A Hakim, le problème, c'est la surenchère. Imi ad iruḥ un autre club. Akken qqaren, il vaut mieux un tien que deux tu l'auras. Ad iruḥ yiwen, il va lui proposer 300 millions, keččini ad s-tefkeḍ 100 millions. Joueur, شوف. Joueur ma ad yamen le projet sportif. Ṣaḥ, kečči tu perds, ur tettruḥuḍ ara ɣer Mouloudia neɣ CRB, ur txellṣeḍ ara mliḥ. Mais si tu réussis في la JSK, tu gagnes la Champions League, et tu joues la Coupe du Monde des clubs, tu vas aller en Europe, هذاك le salaire اللي تديه في الجزائر تولي تديه fois، مانيش عارف شحال، fois 100. Absolument. اللي تديه في المولودية ولا في CRB. Salaire-inek ad yawi fois 100, لازم le joueur, il faut le convaincre. S'il يدير une performance lɛalit. Oui. Ad yaweḍ ɣer les objectifs n l'équipe. Ɣas ur yettawaḍ ara ɣer top, mais ad yaweḍ ɣer demi-finale. Kečči ma tturar Champions League, le monde entier tani yeẓra, tani yettmuqul zek. Oui. Si tu gagnes la Champions League, tu vas jouer la Coupe du Monde des clubs et tu es un bon joueur. Tu peux dénicher un contrat في les meilleurs clubs du monde. Oui. Et le salaire تاعك, ça n'a rien à voir مع les salaires تاع الجزائر. Il faut convaincre, il faut des gens compétents. Oui. اللي ما ssiwlen d le joueur, لازم, il faut le convaincre. Oui. Premièrement, JSK, c'est une grande équipe. Et deuxièmement, le projet sportif avec le salaire, bien sûr, il a le droit de négocier son salaire, le joueur, mais avec le projet sportif. Oui. هذا les joueurs tturaren deg Lmuludya, CRB, mais ils ont rien, ما عندهم حتى avenir. Oui. يعني sportivement. شكون من ur ten-iẓerren؟ حد ur ten-iẓerr. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥakim. Oui. Akka. Tanemmirt a Ḥakim. Ncallah ad kemmlen akka, u bon courage, ncallah ad sferḥen-aɣ, wala je suis régalé, je suis énervé, mais ils ont tombé la facilité-nni, non, j'étais pas d'accord. Il faut jouer sérieux. Oui. Sérieux, il faut respecter l'équipe. Si tu peux gagner 7 à 0, gagne 7 à 0. Voilà. ما تدخلش في la facilité. Il faut jouer, il faut jouer, oui, oui, je suis d'accord. Il faut tuer le match. Il faut jouer à fond. 3 à 0, 4 à 0, ils peuvent, hein. Il faut jouer à fond. Voilà. À fond, hein. Mais الحمد لله, et spécialement Tizi Bouali, meskin, ɣlin-d fell-as. Il a fait un bon match. Oui. Meskin, ɣlin-d fell-as, هو. Les critiques, ils l'ont poussé باش هذا يخدم bien. Oui. Et tous les joueurs, ils ont très bien joué, يعطيهم الصحة. وإن شاء الله، هذو راه نقص jouer demi-finale. إن شاء الله. Quelle que soit l'équipe, هذو راه je pense pas, ils vont tenir physiquement. Oui. Tanemmirt a Ḥakim. Les autres équipes, c'est des feignants, ils travaillent pas. Wallah. Wala ils travaillent pas, ẓriɣ-ten amek tturaren. Ma ulac équipe deg Lezzayer tettkemmil 90 دقيقة. Llan kra ttruḥun les boîtes de nuit, mais cela ne nous regarde pas. Non, tu peux aller, non, le joueur, tu peux pas, يقدر يروح pour décompresser, يروح boîte de nuit ولا. ماشي في le jour de match. Il faut عندك les vacances تاعك، روح وين تحب. Voilà. Les vacances تاعك, c'est, tu es libre. Tu fais ce que tu veux, بينك وبين مولاك، كيما نقارن كنيا. Absolument. فهمت؟ إيه، mais هكا. Mais quand tu es في la semaine, tu travailles, il faut respecter ton travail. Tu es payé pour être présent le jour de match et le jour des entraînements. وهذا هو دويني المشكل، les équipes algériennes, ils travaillent pas beaucoup. C'est pour ça تزارت تمتاتن. تورارن akk les meilleures équipes deg Lezzayer, turar ساعة. Les meilleures, akk les équipes, à part JSK, ẓriɣ-ten aseggas-a, ils jouent 90 minutes. Ouais. Mais les autres équipes, nekk ẓriɣ-ten amek i tturaren, ils jouent pas plus de ça, 1 heure. Ouais. ومن بعد après, c'est le déchet, ما وتكملنا ara الماتش. شو الطيط غلاين وتسكرنا ara كيف، c'est des balles في touche, c'est juste تقوت كان. ما كانش خاطر عيان. Ils travaillent pas في les entraînements. Tanemmirt a Ḥakim. Merci beaucoup, mi d-ikka yid-neɣ. إن شاء الله نربح، إن شاء الله نربح. إن شاء الله. Tanemmirt. Ar tufat. Aya, merci, Dda Muḥend Saɛid. Bonne continuation. Aya, بسلامة. Awi-yaɣ-d Racid Ḥamutan, next time. إن شاء الله، إن شاء الله، ma yebɣa, ma yebɣa, nekk ad s-iniɣ qbel ma yebɣa, parce que c'est des bonnes analyses, Racid Ḥamutan. Malheureusement, tura, amer ad d-yessiwel, je suis là, mais s'il nous appelle, ur bɣiɣ ara ad déranger, kan akka, il faut que j'ai son point de vue qbel, à l'avance. Voilà. Aya, aya, bon courage, Dda Muḥend Saɛid. Aya, بسلامة. صحة، merci. على خير. على خير، Xlifa. Tanemmirt i Xlifa d-issawlen di Legniz, donc, voilà, newwi-d le tour akkit ɣef le match, ɣef wayen d-itteddun, acu ara wen-d-iniɣ, nekk d Racid ur ẓriɣ ara. Je vais le consulter azekka, ẓriɣ aṭas deg-wen yebɣan ad yuɣal Racid, ad nexdem tadwilt-nni Dimanche Soir Foot. Akken teẓram, ussan-agi iɛeddan, tella-d une campagne contre notre chaîne. Ur bɣiɣ ara, je veux pas le mêler ar temsal am tikkini. Donc, on a pris du recul, nenna-yas ad iɛeddi, ad tɛeddi zzedwa-yakini, lḥemdullah tɛedda, bɣan ad ɣ-ssemsxen kra. Imesxen-d iman-nsen. D'ailleurs, ffaṣin akk ayen d-ketben fell-aneɣ, axaṭer ẓran ɣelṭen, mais akken tzemreḍ imahat ad d-retirer la plainte di la justice ordinaire, la plainte ma tcetkaḍ ar wanda win yellan sennig-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad tt-id-retirer, dayen, ayen txedmeḍ, kul yiwen win ixedmen kra ad t-ixelleṣ zdat Rebbi. Ur ttezziɣ ara ɣef wayakini, ur ẓẓadeɣ ara ad ttezziɣ, kul yiwen yefhem iman-is. Nekni nettkemmil leqdic-nneɣ, nettḥewwis ad nexdem kan, ad nili utile, on essaie d'être utile di le football, deg wayen nniḍen, di tmetti, di société, économie, kul ḥaǧa nettawi-t-id nekni la chaîne-nneɣ. Gar-as leqdic, bien sûr, n waddal, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, on s'intéresse, parce que aṭas les supporters yebɣan ad sɛun akka ttawil anda ara d-awin awal, anda zemren ad d-inin awal-nsen ula d nutni. Voilà, donc newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Balak kan uqbel ad fakeɣ, ad d-awiɣ message i d-iceyyeɛ Mass Ayt Ccix, yenna-d, voilà une qualification très précieuse ce soir. En plus, sur une pelouse mauvaise, c'est une énorme victoire qui nous donne l'avantage de recevoir en demi-finale à Tizi et de bien préparer le match de Coupe d'Afrique sereinement avec un bon mental. Les 3 points de Ain Mlila nous ont boosté plus. Tanemmirt amicalement, Monsieur Ayt Ccix. Tanemmirt-ik a Monsieur Ayt Ccix pour le message i ɣ-d-tceggɛeḍ akkagi. Tanemmirt akk i wid i ɣ-d-yettunkurajin, i walaɣ dakini, am Ɛli, am wiyaḍ nniḍen. Tanemmirt-nwen. Twalam-d taɣect-iw tebda tettɣurwi un petit peu. Donc, lmeɛna-s ilaq ad nruḥ ad nreyyeḥ, ad nuɣal ar zdat, balak ad nawi les réactions azekka neɣ tlazekka. Ad nwali ma yella-d kra, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi di tedwilt akkin-nneɣ i d-nettawi spécialement kul mi ara d-yili la compétition. Ur ttut ara kan, azekka ara turar Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan, yiwet deg-sent i d wara turar la demi-finale, amek i s-qqaren, la demi-finale, donc, i d-itteddun la JSK. Ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ nniḍen diɣenni, ad nwali ɣer wanda tessaweḍ lehdur ɣef le championnat, ma ad ikemmel neɣ xaṭi, ma ad yeḥbes neɣ xaṭi. Est-ce que tura ad d-tini la Ligue de football professionnel d acu les prochaines journées, dinna ara d-ibin i weqt ara urarent, u diɣenni anta ara yuraren tayeḍ, surtout la JSK, ma yella ad turar la demi-finale-ines, donc, ass n 8 juin. Donc, match retard CRB ur tetturar ara, i weqt ara turar, u diɣenni ad d-tili la finale, i weqt ara d-tili la finale, la Coupe de la Ligue. Voilà, c'est aṭas n leḥwayeǧ ara d-yuqmen, ara d-ibinen ɣer zdat. Ma yeɣli-d kra azekka, bien sûr, ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad iliɣ kan dakini, ad d-nawi une musique un peu acceptable, imi llan wid i ɣ-d-icetkan, i ɣ-d-iwwin, i d-icetkan ɣef le, aynat, le générique, la musique, le générique. Ad nsel balak wakini i d lɛali. Voilà, d wakini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.